Ngar nawq-anr guiqlanq sharnaeq mawf nya ler aernar, aqjeq ghae lar le iqnan heughaq laer heulof-aer ghae lar. Maqngeur nar, ngaeq khawf maqngaeq sar maqngaeq shaq. Aerkhawf ni, ngar heulof-aer jan nya, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr bae zmq-awr nae, awr jeq Miqyaer tiqjeqpaq bingaeq naeq mawf mae laer lawr. Teumirnae, laiq pawpav dzerdzaq-anr hawluf khawf muiq-a. Aqduimaf heu hawr-anr jawr-eu heu-aq dzaw-eu arlawr pyeuf-eu mirnae, nawq-eu gardzer paw jawr ghaq tser-awq arlawq. Aqsur aqcawq maqbaw nga jir gheu ur naeq-awq lawr arlawq. Aqduimaf sheuqghae-eu pardmq dzaw mirnae tiq ghaq taef-aer khawf maqya bi gardov arlawq. Ngar 2 navtiq laf laer bifnaeq-awr nae, gardzer jawr ghaq-anr bae guiqlanq sharnaeq sher myavnuiv mirtaeq ma mirtaeq nawr nar jav. Ok, tov mae, guiqlanq sharnaeq ma arlawq. Mirtaeq-awq arlawq. Aqsur ngaq bae haw nar ngar khoerghaq kurdov laf-ar nae ngaq gharduq bi shar caw lar ma. Ok, tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma, ngar jir shar ma haeq nawmaf jir shar arlawq. Aqda Miqyaer-or, haeq nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma de. Aqda Miqyaer-or, haeq gar oekeuv taq-euq yawqghaq navluf, Miqyaer-or, nawq nae tsaqtsov-awr nae tserdov-awr nae bi oe-euq mae. Hawr nae Aqda Miqyaer-or, nawr haeq gar jawr-eu yawqghaq navluf-anr bae tiqjeqpaq ngaeqcawq naeq mawf mae laer jan ma. Yawqha-euq gharduq khawf muiq-ar, yawqha-euq cawq-eu gharduq khawf muiq-ar. Aqda Miqyaer-or, tiqghaq navnav heu law-euq lafkhoer, Miqyaer-anr ngar nawq-eu tersar maqgaq lar nya le laer aer nar khawfni, Aqda-awr, haeq nawr nawq-eu ghaqzaq ghaqkhaer tiqghaq tirghaq-anr bae ghoe-awr nae Miqyaer-or, nawr ngaeqcawq naeq law siq. Miqyaer-or, haeq nawr ghaq lavshuif naeq-eu ghaq lavkhav naeq-eu aryamq bipyeuf law siq. Miqyaer-or, nawr ngaeqcawq le-awr. Miqyaer-or, ngaq ha nawq-anr bae dawq ma. Aqda-awr, ngaq ha dawq armyav khawfni narhaq nya mir-a. Armyav khawfni gui mir-a. Aerkhawfni nawr panmaeq naeqlaf-eu jeq khawfni Aqda-or, ngaq ha nuima-anr bae nuighaq bi urlar-awr nae, ngaq ha-euq nuima saflar-anr bae lavshuif naeqlaf-eu jeq pyeuf mir-a. Teumirnae nawr panmaeq naeqlaf siq. Aqduimaf tsofngaer ni tiqkhaeq jawr nae Miqyaer-anr bae narhaq kar-euq heupov-aq, Aqda Miqyaer nawq-eu cawq-eu gharduq aqjeq laer aer nya nar, tiqghaq navnav Miqyaer nawq-anr khawfni panmaeq naeqlaf mawf-eu paq, nawq-anr bae aqjeq laer tiqjeqpaq laer aernaeq mawf-eu paq arlawq. Aerkhawfni, aqnymr bae nar nawq-eu cawq gardzer jawr-eu ghaq nawr tiqjeq maqsiq nya khawf ngir. Miqyaer-anr bae dawq shaer arlawq. Aqda Miqyaer panmaeq naeqlaf gar dawq shaer. Yaerbof ardeuv laf arbar laf maqngeur nar tiqjeqpaq ngaeqnaeq-awq laer heulof-aer aer-eu jeq khawfni Miqyaer nawq-anr panmaeq naeq nya mae arlawq. Aqda Miqyaer-or, nawr ngaeqcawq le siq, nawr panmaeq naeq lawq. Aqda Miqyaer-or, haeq gardeur jawr-eu deuq nawq-eu tersar gaqnya-awr nae, nawq-eu dawq ngaeqnaeq nyani nawr janrnaeq siq. Nawr gar mr le siq, Miqyaer-or, nawr panmaeq naeq le siq. Aqmeq, aqmeq. Heupov-aq, nawq tsofngaer ni jawr lafkhoer nawr nawq-eu cawq-anr bae aernaeq sher maqngeur nar, nawq-anr bae gaq aqjox zalar nya lar khawf, aer-awr nawq-eu cawq bae ngaeqnaeq sher arlawq, aryamq bif ma arlawq. Maqguv maqshaf dawr khawf-a arlawq. Meuqkivtav tsaev byov-euq mirnae nga arlawq. Ok, aryamq bifnaeq ma de, aryamq bifnaeq ma, aernaeq sher tiqpov. Ngaq-anr bae haw deuq nar ngaq-anr bi aernaeq lar-e. ใช้วิธีนี้ปลอดภัยที่สุด Laiq pawpav haw deuq nar, tersar byov-ir maqngeur ya de, arciv or naeqlaf de arlawq. Haer taqshaf dawr-aer nar, maqngeur nar tiqjeq maqjav nar, nawr aqgeujeq garkawv bi shar caw mawf nya laer-awq narhaq-awq heupov-a arlawq. Yawqnan ngaq taef haw nga le. Aqgeu kur-eu tiqjeqpaq laer zaq jawr ma laq? มีไหมคะ Tiqkur navnav jawr ma lor, Miqyaer tiqjeqpaq laer panmaeq naeq-eu tiqghaq paq ngoer hawmawr-aer le nga. Ka saqlaqma มีไมค์ไหมคะ ไมค์ hawrjeq aryuif saqlaqma bae tiqpov bafnaeq sher arlawq. Baqnar hanr paw caev laf mae de arlawq. Lor, gaqlar mya laq ma. Aer-awq saqlaqma-awr. Ngar nar aqyawf tiqjeqpaq bae khanqlanr luf, heugar ardov heughaq lawr tiqjeqpaq bae aqyawf khanqlanr luf nya laer siqlar nya. Nar teumirnae ngar Ngaq cawq heughaq laer tser ngae ngar heughaq bae guiqlanq shar caw naeq laer siqnya. Ngar aqyawf, aqyawf-anr daef khawf ni yawkhav maqsiqnya lawr-eq. Aqyawf naeq khawf yawkhav laer maqja dzoer lawr. Aerkhawf ni aqyawf-anr guiqlanq shar caw naeq paq nya laer siq-a nya nar, teumirnae aqyawf ngar toeqciv ler ngae haeq laer lanrtuq ni ghae-a nya nga aqlaf hawr aqyawf-euq gar toeqciv ler ngae lawr. Nar heu nar aqyawf tiqjeqpaq-anr bae ghaq baq-eu jeq jav nya laer siqlar nya nar ngar khawf ni aqyawf-anr bae narhaq ma guiqlanq shar caw naeq-aer nae aqyawf ghaq baq-eu jeq-anr bae, Miqyaer-anr nawr dawrlanq naeq-awq laer lawr-eq, nawr ghaq bifnaeq-awq laer lawr. Nar aqyawf-anr bae narhaq ngae, aqyawf khawf ni-aq tiqjeq dzaq nae khanqlanr-eu jeq jav mir-a laer, ghaq baq-eu jeq ghawq jav mir-a laer tov lof-aer aer mae de-aer lawr. Aqmeq, aqmeq. Yawmuiq mir-a lawr. Nawr jir tiqjeqpaq aermawf lawr maqsiq saqlaq. Maqngeur nar maqaer ma laq? Aer ma laq? Ngaeqdov naeqlaf-euq-a lawr saqlaq-awr. Aqnymr nar khawf ni, Miqyaer-euq yasiq tsawrganr teu ngaq-anr dawrlanq naeqlaf laer ngar sharluf le. Bartir heu jawrjawrlan ni nuiq nuidur teu ghawqmyani ni noeq ya noeq-a. Aqyuif aqtsu geuf nae ngaeq-eu tmr paw dzer, ngar aqkaq puma-anr gardar le-euq baqdanae lawr. Teumirnae ngamaf ghawqmya jeq yabawq dzaq jeq jav-awr, yamr jeq ghawqmyani javluf-a aer ma. Teumirnae guiqlanq shar caw naeqlaf-awq laer shar ma. Naeq heumyaer khanqlanr luf mir-a. Sheuqghae lafkhoer nae-a lawr. Yawqkur yawqjawr maqsiq lor. Yawqghaq yawqjawr maqsiq laq. Ngoer garguv mirnae aqsur ghaq laf maqbaf dir ni jawr-aer lawr. Ngaq aqnymr nae ngoer yurlar dzeur-euq jeq mir-a ngaq jir ni aer ma. Hawjeq nymrshawq aer maqsiq, Miqyaer tiqjeqpaq gar mrnaeq mawf mir-a, ghaqlanq naeq mawf mir-a laer siqlar-eu lawr. Jawr maqsiq lor. Ghoer tiq-aq maqjawr-a dui paeq-aq. Jawr ma lor. Aqpiq neur tiqjeqpaq aermawf nga. Ngeur ma laq? Ngeur mae haeq. Aer sher, tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu jeq pyeuf nga heu-a lawr. Aer-awr, tsawrtur nae aernaeq laf-awq-a. Ngar nawq myavpyawq mawr nya nga de, aqpiq neur-or, aqcawq maqmawr nya de, aqpiq neur laer aqgeu ghaq le laer, tsawrmyanr laer aqsur ghaq naeq myanr naeq-aq heu myanr, arnar nar gaq gar gaq gar myanr naeq. Aqcawq taqpar ngeur-aq uqduq pirghof aqsur ghaq lar haw nar ghaq. Awr jeq nya, ngaq-anr gar aqyawfmaf nae lof-aer lafcaf caf taeq-aer jawr ngae lawr. Miqyaer nar, ngaq-euq mawrdo nar Miqyaer ngar tiqjeq maqaer nya lawq. Tov khawf mawrdo heupav pav jawrlanr lanr laer, mawrdo dawrlanr lanr lar nya aqyawfnyaf nae lafcaf laer caf taeq-aer jawr ngae lawq. Nar maqaer laer noeq-eu gar nae nawr mawr nya nga taq. Mawrdo lanr laer duimae aqyawfmaf nae lafcaf caf taeq-aer nae guiqlanq shar ngae lawq. Guiqlanq huiqmir-a, Miqyaer jawr mir-a laer ngaq-euq nuima noeqtmq ma de. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Tiqpov nav mawrdo siqlar taef khawf nuima tov lof tiqjeq sarlar mir-a lawr lawq. Yawqyawq jawr maqsiq lor. Aqyuif uqshoe ba tsawqtur maqnga-aq. Uqshoe ma-iq baf nga dur-eu maqnga laq. Hae, 60 aqma. Yawqghaq navluf-anr yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma lawr, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. เดี๋ยวทีมนมัสการเตรียมขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะ Aqdir uqduq tanq laer aqkar nawr calar maqsiq-a lawr, arshaev gardeuv bae lardov tawq-a lawr. Iqbax sharpyaeq ma lawr. Tiqjeq maqnga lawr. Khoerjeq, ngaq nae noeq-eu ngaq miqcawq heughaq-aer yawf Miqyaer panmaeq naeq nga lawr. Ngar nar nuinyir nyir coer-awr nae yawqhar yawqha maqnya nya laer, maqmr nya nya laer, teulof taef-aer noeq nya lawr ngaq nar. Aerkhawf uqshoe guiqlanq shar caw lafkhoer nae, Yawsanr Miqyaer ngaq miqcawq-eu ghaq-anr toeqciv-awr nae bi aernaeq laf-eu khoer, aqyawf nae aernaeq laf-eu khoer dawqtawvluf ngar noeqluf ma lawr. Ngar aqjox lof noeq nga laer nar, ngar tiqjeq maqnya nya, ngar heulof lof maqmr nya nya laer heulof noeqnoeq-aer, maqmr dov peuq ni, haeq laer-euq mrma laer noeq-eu khoer khawfni maeqnan paw jiv khof jiv khof-eu lof jawr-eu nga lawr. Tiqjeq nav Miqyaer ngaq-anr baenae toeqciv nae bi mrma laer paraer maeq lawq hawr khawfni ngar guv-eu nuima hmq bi taq-awr nae, maqmr nya nya laer noeq mirnae maqle ganr nya nya lawr. Khoermirnae ngaq gharduq tafler nae nawmaf khawf yawqghaq nav guiqlanq bi shar caw mawf nya lawr. Ngeurma ngaq-euq tsawrmyanr nar burnya laer myanr taq ma. Burnya laer myanr taq-euq heu aqjeq nya gar myanr taq ler heu laer, tsawrmyanr taef myanr nya taq ghae nae ngar tiqjeq maqnya nya laer, tiqjeq maqmr nya nya laer, tov taef noeq nya nga lawr. Nar khoermirnae, ghaq baqlar nya tiqpov nav lawr. Aerlef nar aqcawq lof-aer arbof khawf maqya dzaw, tsawrganr khawf maqanr nya laer tov noeq nya. Aerkhawf ngar saqlaq tiq ghaq nae Miqyaer dawqkawq maeqtaq-euq zagaq-anr nae ngar ghaq anrlar nya. Tsawrhaqzaq zaqsiq tsawrganr arnav anr-awr nae arbof arnavni dzawgor taq-euq khawfni-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali heughaq-anr maqsiq nya-awr nae maqhageuf-eu nar, yawhaq tiqjeq gardanr maqtsoeq-a laer lawr. Mirtsaq khoertav-euq zaqsiq tsawrganr maqdzaw taq lawr hawr khawfni-aq, nawq-euq daefzir Sanqpaq Yeqsur Kali jan-anr nae hageuf-eu nar, nawq-euq daefzir lafkhoer Yawsanr Miqyaer jawr nae cawba-eu nar, nawr-aq smrmuiq muiqdui dui-eu tiq ghaq mae laer, tiqjeq khanq taqlanr laer taqnoeq shaq laer, saqlaq khoerghaq nae Miqyaer dawqkawq maeq khoer ngaq nuima lafkhoer gar anr le-awr nae, ngaq-anr ghaq zalar nya nar, ngar khoergar nae nar tiqpov tsawq turlar nae, Miqyaer dawqkawq heu yaerbof yaerdawq khawf dzaw le-eu jeq pyeuf ma lawr. Teumirnae ngar shiqshaq jir paw-euq zaqsiq tsawrganr sharpov navmaqtser iqnan, Miqyaer-euq dawqpae lar jir-awr nae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq za dzaw lar-eu mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui ma laer Miqyaer-anr guiqlanq khof nya lawr. Nar teumirnae ngaq gharduq khawf guiqlanq shar caw mawf mya. Aernar hawr khawfni aqnymr nar, khoerngae naeq-aer nar arcuiv artiv tiqtiv lar dav-euq laer sawr ma lawr. Teunav nar yawqhar yawqha khawf maqpar hawteq ma laer lawr. Aqjeq mirnae nar yawqhar yawqha hawteq-eu khoer-aq Miqyaer hawteq gar dur nga laer ngaq-anr tov lor nuijan anrlar nya lawr. Mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Heu navmaqtser le ganr nyani gharduq khawfni-aq, Miqyaer laf lafkhoer anaeq ma nawmaf yawqghaq navmaq-anr guiqlanq shar caw naeqlaf lawr. Guiqlanq huiqma de yawqghaq navluf Miqyaer bosav. Naqdawr jir arciv-aer nae mawf mir-a laq, nawr ngaeq peuq ma laq, uqshoe Miqyaer panmaeq naeqlaf ngae maqngeur nar, aqjox noeqlar nya nawq mae ngaeq naeq paq-aer nga laq, maqngaeq naeq paq aqjeq pyeuflar nawq jir. Ngar saqlaq maqbuq tiv tiq ghaq tirghaq guiqlanq shar caw naeq-awq laer mae. Ngar aqyawf, ngaq arbar aqyawf bimawr naeqlaf lawr. Nawq-anr caw-eu teughaq-anr maqnya nya laer aer taq-eu taqbi paf-awq laer aernaeq-awq laer, Miqyaer ngaq-anr lof-aer khaer gar dur nar, ngar heughaq-anr heulof par pannaeq nar, heugar jawr-eu ghaq lawr laer, heugar jawr-eu ghaq khawfni ngaq Miqyaer pannaeq-eu, heupaw jawrgar taev taq gaq, heupaw jawrgar keuvni aqcar ma jircoq, nawr dawq ngaeqghae naeq-awq laer aer gar dur nya. Khoermirnae, ngaq cawq gar naeq nga lawr. Nawr Miqyaer gar mr-eu maqdan lar nya siq laer aertaq jawr. Miqyaer nawq-anr dawq mae laer nawr tmr nae taqbi paftawf laer, ngar maqdan lar nya siq laer aertaq jawr laer Miqyaer nawq-anr panmaeq naeqlaf. Yawbae naeq ma. Ngar maqbi dovle nya-a. Aqjeq mirnae Miqyaer heulof-aer panmaeq naeq-eu, ngaq-euq nuima heu dzeurlaf ngae ngar khawfni maqdan lar nya siq laer aer jawr-eu. Aerkhawf tiqnan keuvlar ngae, jawrduq-eu tsanr ya-eu keuv-eu baqdanae, Miqyaer ngaq-anr lof panmaeq naeqlaf mir-a laer, ngar maqpar gu ma laer khanq tiqjeq maqpar lanr ma laer, noeqtsaev-awr nae garma kuirtof heugar ya ciq ur-eu mirnae, nymrpaw aqyawf khawfni Miqyaer heulof panmaeq naeq taef laer janr ma. Aqyawf maqdan lar nya laer aer-eu heudawq nae maqbi paftawf ni, nymrpaw aqyawf garma kuirtof ciqdov-awr nae mr ghae nya gar keuvni, aqyawf Miqyaer sheuqghae taef laer janr ma. Yangae mirnae guiqlanq huiqma de. Aqmeq. Nawr yawqghaq-ir ghawqjir ngaeqhaw ma laq? Nawr yawqghaq yawq-anr ngaeqnaeq haw ma laq? Maqngaeq naeq haw-a. Maqaer jir maqbaf peuq nya nga lawr. Aerkhawf ni, iqnan nar, heujeq-a, aqyawf-anr nae lavciv ir ngae ngaq-euq nuima-anr nae ngaeqlar nya. Aqyawf khawf tiqjeq kaq ngaeq mawf mae laer, janrbar lawr ngar aqyawf-anr nae yawshuif nae hawmawr dzeur taq mawf mae. Nawr jir tiqjeq paq bi ngaeq ma mae. Maqaer mawf nya laq, tiqjeq maqnga. Ngaq jir aqnymr nae ngeur danqbae laer ghae mir-a de. Heujeq aqduimaf tiq gawqlof tur-awr nae heujeq aqdir uqduq tanq khoer bymr car ma, PowerPoint par dov naeq nya lawr. Aqdir uqduq tanq ดนตรี laer irluf ngae yawqha navluf tiq gawqlof-aer ghae-awr nae, tiq gawqlof-aer jaceuq lar kar-euq arlawq. Jaceuq lar kar-euq, nuima laeqhmq lar kar-euq. Aqda Miqyaer-anr ngamaf armyav jeq khawfni dzaw nya mir-a. Yaerbof dzaw gar armyav gar khawfni ir nya mir-a. Hawr nae ghawqmya jeq khawf janr nya mir-a, Aqda Miqyaer-or. Aerkhawfni nawq nae yatanq puq-eu jeq aqyaer huiqdzaeq dzae mae Miqyaer-or. Teumirnae heugar teu bae oekeuv taq-euq yawqghaq navluf Aqda Miqyaer-or, khavbaev aqgeu jeq pi-awr nae oekeuv-eu maqkaq, Miqyaer-or, nawr iqnan khavbaev khoer ciqpyar naeq lawr. Aqda Miqyaer-or, hae ngaq ha yawqha pyeuf lof-aer lar-awr nae Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq lar-awr nae nawq-anr tanqshar lar-euq ma. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha yaerbof yaerdawq naqbawr bae gaq ur taef maqngeur. Aerkhawfni ngaq ha-euq nuima-anr bae nawr yawshuif shuif-aer puirpyaeq naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-or, hae ngar khawf ghanrcawq ni ghaqkhav ma deur ma laer aerkhawf ni, yawqha ghaq ghoe-awr nae maqyawf deur nya nya. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, ngaq ha nawq-eu maeqshi lar-awr nae ngaq ha pyeuf-eu lof-aer, Miqyaer-or, ngaq ha ghaq pyeuf-eu teu nawr ghaq lannaeq-awr, Miqyaer-or, ngaq ha nawq-anr mawf-eu teu Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-or, hae nuima-eu shaqzanq piluf-eu aqgeu ghaq maqkaq, Aqda Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq ngae nae Aqda Miqyaer-or, nawr puirpyaeq naeq lawr siq. Aqda Miqyaer-or, maqngoer dov coer ni kanqlanr ngeuq gar dur-eu, Aqda Miqyaer-or, lavtsoeq-eu jeq tiqjeq nae khawf maqya jav ni, Aqda Miqyaer-or, nawr jawr nae puirpyaeq naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha nawq-eu gar yatawq ngae tiqjawr, nawq-eu gar yamr ngae tiqjawr, nawq-anr nae oe-eu ghaq yawshuif shuif-aer lannaeq lawr siq. Aqda-or, hae gharduq bae jawr-eu nawq-eu ghaqzaq ghaqkhaer deuq hawsher. Hawr nae nawr ghawqshaq gaq naeq siq sher. Hawr nae Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq yawdzanr shaevdav naeq siq sher. Miqyaer-or, nawr puirpyaeq-eu jeq yawshuif shuif-aer shaevdav naeq lawr siq sher. Gaqdoer doer-eu deuq ngar jawrgar lar-awq, ngar kharbae piqpyar naeq ma laer aer ngar saq, Aqda Miqyaer-or. Hae ngamaf yawqha navluf nuima dawqtawvluf, Aqda Miqyaer-or, ghaq dawqtawvluf nae Miqyaer-or, nawr jawrgar lar-euq ma. Ngaq ha maqmr nya-eu jeq Miqyaer-or, nawq-anr anaeq ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, nawr ghaq lavkhav naeq-awr nae nawr ghaq lavshuif naeq lawr siq. Sheuqghae-eu tsawrhaq kharbae Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaq naeq-awr nae Miqyaer-or, nawr nawq-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-eu ngar saq-aer hae gharduq bae jawr-eu tsawrhaq naeq-aer tiqjawr naeq lawr siq. Aqda Miqyaer-or, nawr ngaq ha-eu ghanrcae jawrle-awq. Nawr jawrle-awq, ngaq ha nawq-anr jaceuq. Lof-aer jaceuq lar kar-euq lawq, aqlaf baqdir-awr nae, nawr tiqjeq maqjanr nya-eu jeq pyaeqkaq ya-awr nae Miqyaer jawrgar lar-awq. Nawr maqngoer peuq-eu maqaer dov peuq-eu jeq khawf, aqyawf-anr dzawrnaeq-awq. Ngeur mir-a, Miqyaer-or, nawr nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer-or, nawq-anr lawrnaeq mawf mir-a. Nawr nae nawq-anr lawrnaeq-eu khawf ni ghawqmya pov maqawq nya. Miqyaer-or, nuima maqlawr naeq nya ni ghae nya. Aqgeujeq-eu baqdanae aqdui aryamq maqbi nya ni ghae nya. Aqgeujeq-eu baqdanae Miqyaer nae kuqkaq kaqma jav-euq lof-aer dur nya. Aqdui laejae khawfni Miqyaer dawqpae maqjawr gar dur-eu aqgeujeq nya. Aqgeujeq garkawv baqdanae aqdui khanqlanr luf nya. Miqyaer-anr aqdui yawqha navluf-aer yamawr-eu laer taef khawf maqngeur-a. Yawqha navluf-aer yauir-eu laer taef khawf maqngeur-a. Aerkhawf aqgeu tivjawr lawr khawfni nawr Miqyaer-anr dzawrnaeq mawf-eu aqdui baqmaf kurjeq-aer tiqkawv lof-aer jawr ngae jaceuq-eu heu, aqdui aqyawf naeq-aer gawflar, aqdui-euq maernmr naeq-aer gawflar, aqyawf-euq lafkhoer mawrdo tiqdo taef-aer pyeuf-eu gar dur-eu mirnae Miqyaer aqdui-euq ghanrcae gar tiqjeqpaq mrnya siq-a lawr. Aqdui baqmaf heulof uiqle-awr nae jaceuq luf. Teumirnae Miqyaer nawq-anr bae aerluf-eu lof-aer nawr Miqyaer-anr bae shar-awq lawr. Miqyaer nae nawq-anr sheuqghae luf-eu nawr shar-awq, nawr dzawr mawf-eu jeq aernaeq-awq. Cawqdeuq-anr maqkhanq-anr khawf ghaq-a lawr, aryamq khawfni arlawr lawr-aer aqduimaf khawf davlef taef-a. Miqyaer-anr bi dzoer mawf mir-a. Nawr Miqyaer-anr bae ngaq nuima siqlar siqlar, Miqyaer-anr ngaq maqsiqlar nya ni laer, aqlawr pyeufluf mirnae Miqyaer iqnan nawq-anr nae cawqdeuq-eu siq-a. Nawq-anr nae dawrcoeni tiqghaq maqtoeqciv lar. Miqyaer nawq-anr nae cawqdeuq-eu nawr toeqciv lar. Tiqkawv lof-aer tersar lawq-aer Miqyaer sheuqghae luf-eu par shar lar-eu siq. Nar Miqyaer-or, ngaq ha mrnya pov yawdaef daef-eu mrjeq kawv ya sharnoeq-eu, Aqda Miqyaer-or, daefjeq daefkawv nae khawfni bi gheu paflar-awr nae Miqyaer-or, nawq-anr uqduq tanq-eu jeq-aq, aqyaer huiqdzaeq-eu jeq mae laer ngaeqlar nya. Aqda Miqyaer-or, teumirnae nawr jawr nae cawba naeqlaf siq. Ngaq ha yawqha ghaq-anr ghoe nae maqjan nya. Aqda Miqyaer-or, hawr nae Aqda Miqyaer-or, ngaq ha nawq-anr maeqshi ghawqmya mawr ghaq byaer tsaq lof dur-eu mae Aqda Miqyaer-or, maqgaq dawq mawf-eu maqgaq awr mawf-eu khawfni ghae nya Miqyaer-or. Aerkhawfni Miqyaer-or, ngaq ha mar mar-aer nar maqbyan maqloq nya. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu gar heu huiqdui dui-eu mirnae maqmr byan nya khawfni jav mir-a. Miqyaer-or, ngaq ha maqjan byan nya jeq khawfni jav mir-a. Aerkhawfni Miqyaer-or, nawr gar-anr mle naeqlaf siq. Miqyaer-or, ngaq ha-anr bae lavshuir naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-or, nawr heu guiqlanq jawr-eu tsawrhaq deuq-anr bae Miqyaer-or, nawr ghaq lavshuir naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-or, nawr ghaq yawshuif shuif-aer, nawr saq yawshuif shuif-aer bawqdav naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-or, nawq ghoer-eu gaq jeq nawq-eu nuisar-eu jeq tiqbyan tiqlof shaevdav daef-awr nae Miqyaer-or, ngaq ha-anr bae lavpar naeqlaf siq. Lafkhoer pawnae Miqyaer-or, lafkhoer pawnae guvmawr zif-eu jeq nae ngaq ha-eu nuima-anr bae nyaefpar naeqlaf. Ngaq ha nuima-anr bae tsawrpar naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, nawr gar mr le siq. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha-anr bae lavtsoeq-eu, Aqda Miqyaer-or, nawq-eu dawq pyeuf-eu lof-aer maqbi gaqni lavtsoeq lar yawqjeq navluf Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae paedaeq jeq ma. Aqda Miqyaer-or, haeq-eu povdzawr le-eu, yaerbof dzawr, ghawqmya povdzawr keuvlaf-eu jeq aqdui nar-anr bae tiqjeq laer maqnoeq paef le-eu ngeur nar heu pov. Aqda Miqyaer-or, nawr tsaqtsov-awr mirkaq lof tsov bipyeuf-awr nae, Miqyaer-or, nawr nuima saflar pawpav-eu myavnuiv kawv naeq siq. Aqda Miqyaer-or, nawr gar mr le siq, gar mr le siq. Aqda-or, nawq-eu ghaqzaq ghaqkhaer nawq-anr maqghoe-aer maqmr nya teu mirnae Aqda Miqyaer-or, nawr gar mr le naeqlaf siq. Nawr khavbae ciqpar naeqlaf siq. nae noeqtaq-eu, ngaq ha nae bawqtov tov taq-eu lof-aer maqpyeuf dovlar. Maqngeur nar khawfni Miqyaer-awr, nawr sarjax dzaq naeqlaf-eu gar dur-eu lawr khawfni Miqyaer-awr, pyeuflar mae siqlaq laer Aqda Miqyaer-awr, ghawqmya pov nuijan khawf gaq byov-ir nya-eu mir-a. Khoermirnae Aqda Miqyaer-awr, nawr cawba naeqlaf siq. Nuijan heu-aq nawq-anr nae oe-euq lafsawq pyeuf-awr nae ngaq ha jeqhmq taq nyani. Aqda Miqyaer-awr, ngamaf nuijeq aqjeq smq lawr khawfni Aqda Miqyaer-awr, ngaq ha jan-eu jeq jeqhmq nyani Miqyaer-awr, nawr jawr nae cawba naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-awr, ngaq ha-anr ghaq laqkhaq naeqlaf siq. Aqda-awr, guiqlanq huiqma hae aryamq heu yamq khawfni nawr ngaq ha-eu ghanrcae, Miqyaer-awr, nawr dzoerle-awr nae nawq-euq tsawrhaq-anr nawr toeqciv le-euq mirnae, Aqda-awr, nawr cawba naeqlaf siq. Aqgeu ghaq aqgeu tiv jawr-eu maqkaq, Miqyaer-awr, nawr siqnya dzaeq mae. Ngaq ha-euq mawrdo navmaqtser Miqyaer-awr, nawr ngaq ha-anr siqnya dzaeq mae. Aqda-awr, teumirnae ngaq ha nawr muiq gar, nawr huiq gar, nawr gaqnya gar, Miqyaer-awr, heu lafkhoer parbi jawr naeqlaf siq. Ngaq ha-euq kuirtof, ngaq ha-euq nuinoeq nuima ciqtsaq naeqlaf siq. Teumirnae Aqda Miqyaer-awr, hae aryamq heu khawfni nawq-anr bae par-anr naeq ma. Dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar ma. Heupov-aq sarkir parya kamq nga siq arlawq. Or, naqliq tiq laf byanlar dzeur ngaq-euq beu. Heulof-aer ghaelar ngae, ngaq-anr khawfni arma laer myavbir ju, naqbaer ju laer heulof ghaelar nar beu tov tiqjeq mya lawr. Lawr nar nar hawjeq tircur yabaf taq-a nya gardeuq bae nymrghoer lawr maqsiq laer lawr. Urjeq Miqyaer, ngar jir uqshoe sharnoeq ma. Tiqjeqpaq nuima-anr bae tiqjeqpaq ghaelar ghardur nya le. Maeq gar tiqpov taef le ur-awq ghaq paq teulof nar ngar-awq maqya ngoer nga teu myavpyawq khawf teu nar maq jov-aer paq nga. Yawbu yawlaef-aer maqghae nga teu laer lawr. Aerkhawfni aryaer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, Miqyaer tiqjeqpaq gar mr mawf nya nar ngar teu nar siqduq nya laf aqgeujeq janr mawf-a laer nar, maqma-aer nar ngar khawf maqsiqduq nya nya. Tiqghaq tir-aq guiqlanq shar caw paq-aer nga aernar, teugar deuq nae khawf bae taef-a laer lawr. Nar, teumirnae Miqyaer gar mr mawf nar, nawr hawr nae ngar nar, haeq Aqda Miqyaer-awr, nawr janr-awq laer heulof-aer lar-ov pannaeq ghaq ya pyeuf taef-a. Tiqjeq maqya khanqlar, nawq-eu myavpyawq cawv-eu maqngeur, nawq-eu myavpyawq muiq-eu khawf maqngeur nar, tsawrhaq nae ngaeq-euq navmaqtser Miqyaer nawq ngaq-anr ngaeqnaeq, Miqyaer nawq ngaq-anr toeqciv-eu heu-aq aryaer huiqdzaeq-a. Nar, uqshoe car-eu ceuq lafkhoer maqaer maqngeur nar, Miqyaer nawq-anr bae yawshuif shuif-aer tiqjeqpaq ngaeqnaeq laf-euq sarkir kamq naeq mawf-eu tsawrhaq jawr maqsiq lor. Maqya caev ngar siqdeq-eu pov-a de. คนวิ่งไมล์ caev byov jir nga de. มีไหมคะ ไมล์ Khoerdeuq jir ni นมัสการ deuq jir maqnoeq gar bi kur davlaf mirnae, jir jeq mae-aer yawtiv maqpar kur mae laer dur nae caevdov-aer nga lawr. Teulof gur tawq ma-iq aernaeq laf-a. Parya ngaeq pov par mir-a, heudeuq maqgaq lar nya jeq. Ok. Dovlar mir-a. Parya par ma, dawqcawq puq ma lawr. Ngaq aqjeq gar ca nar, ngaqma ngaqda nar, ngaqma nar larhuq-a lawr, nar ngaqma ngaqda nar liqsawq-a lawr. Nar ngar ngaq pyaq nar aqkaq ma-a lawr, aqkaq ma siqnya jawr ma lawr, bepawf par nae oe ma de. Ngar yaerbof maqjawr le-a lawr, aerkhawf ni siqnya mawf mirnae oe-a lawr. Aerkhawf ni ngar aqha pur bae ngaq ha saqlaq nae jawrluf ma de. Aerkhawf ni iqnan laer nuima keuv mirnae, aqcawq aqjur jawr nga laer hawkeuv mawf mirnae oe geuf ma meu-a lawr. Ardanq bae nae, aqkar nuisar paeq nar ngar gar ya jawr nga laer ngar khawf yufma ma ma-a lawr, yufma ma nae oe ma-eu. Lar-of pan taqlar-eu lof dur ma-a lawr, tov-aer mirnae, ngar sarkir kaq mawf nar iqnan nar ngar gar ya oe-aq, dzeurlef ngae ngaq nae noeq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq dawq heu-a lawr, Miqyaer-euq guiqlanq dawq heu-aq ngaq-aq nuima lar-of maqpi nya le. Daef nyir maqpi nya. Pyur daeqcaev nae Miqyaer dawq-awr daeqcaev lef nar, ngar pyur maeq ter cuf-ir beu lawr, tov-aer mirnae, Miqyaer-euq dawq-aq jeqnan bijawr yaf-iq lawr, heulof bijawr yaf mirnae, nar bijawr yaf mir-aer aqjeq mirnae lar ngar aqcawq nae maqngaeq-aer ghawq le lawr, ngaq nae noeq-eu jeq Miqyaer siqnya mir-aer lawr, tov-aer mirnae, heulof-aer mirnae, ngar arkhof maqkov-a siq laer noeq baw lawr. Ngar arkhof maqkov-a siq laer noeq mirnae, heulof noeq mirnae ngar pyurshuir jeqnan taer caw tae ma lawr, tov-aer mirnae, ngar Kalizaq geuf-eu 39 khof byanr maqde tiqnan khof nar, haeq tov mar-aer ngar iqnymr arkhof-aer mae khof byanr nga. 39 khof byanr-a ma. Aermawf-eu tiqjeq nar, ngaqma uqma jawr ngae nae Kalizaq geuf nae daefle mirnae 30 khof byanlar laer aermawf mya lawq. Tov-aer mirnae, heu sarkir kamq mawf-eu tiq mq nar, ngar aqcawq mirkhanq-anr le ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer nae shar-euq lof-aer mirtsaq tiqtsanr geufmawf-awr nya laer shar-iq ngar shar-eu lawr lawr aer-eu lof-aer, Miqyaer shar-eu lof-aer, Miqyaer bifnaeq lef-a lawq. Bifnaeq le lof-aer bifnaeq nar maqde saqlaq de. Hawr jeq aqkar dov heudeuq jir yabi ngaeq-a hawr nae ngar sawq-anr jeq jir ya jav teumirnae tiqpeu de saqlaq de ka. Nar bifnaeq le mirnae lawq, bifnaeq le mirnae ngar khawf ni Miqyaer nae bifnaeq le lof-aer, bifnaeq le nar ngaer jir nae guiqlanq khawf maqshar ni tov jawr-a lawq. Miqyaer maqghoe noeq lawq. Yawqhar yawqha daefnya ma lawq. Ngaer jir nae lawq. Aqlawr mirnae khof lar nae ghof lar nae, ghof lar nae par ghof ghof-ir nar, ngar aqcawq mirkhanq jawr ngae lawq. Ngar shir paq-aer ghae siqcav caev ni shir-euq lawr, uqduq-a lawq, uqduq siqcav caev-a de. Nar shir paq-aer ghae lobaq le ngae tiqjawr, ngar 60% aqli ngaq-aer lawq, 40% taef ngaq laer nawq-eu guiqlanq nga laer lawq, heulof-aer lawq. Aerkhawf ni gar maqkeuv mirnae saqlaq saqma deuq-aer ghae yaerdawq khof nymr paw jir guiqlanq bi shar caw-eu lawr lawq. Nar guiqlanq paer shar caw nar, khoer paw jawr-eu tsawrhaq nar lawr ngaq-aer bae lawq, taqpar paef naeq laer lawq, tov jawr nae bishir laer aer-a jeq laer lawq, ngar maqnoeq baw lawq. Tov-aer ngaq paeq aqyawf ma shar ngaq, tawrsaq tawle nae lawq, khawr bi janr-awq laer ghaq aqgar le keuv nya khoergar bi le keuv-awr nae maqle keuv nya nar bishir laer lof laer nar aerkhawf ni, maqkeuv mirnae yaerdawq khof nymr paw jir nae saqlaq saqma deuq-eu guiqlanq bi shar caw nae lawq, ngar paef dzeur-euq duq-eu nae, paef dzeur nae lar lawq, heulof ngaeq nya mir-a ngar-awq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma aer ma lawr nawr. Dzeur le ngaq nae ngaeq dzeur-euq khoer juq tavlof iqbax sharpaeq nae lawq. Heu tov-aer mir-aer ngar ghofle nar, noeqpov noeqpar-awr nae aqkar sanqbof ghawq maqjawr-aq ngar, aqkar sanqbof ghawq maqjawr, yaerbof ghawq maqjawr mir-aer, iqnymr jawr-euq lof-aer iqnymr jawr mirnae nar, jawr tiqdaeq ngar le dzae ngae tiqjawr, laer ngaeq-aer le dzae ngaeq-aer le dzae ngae tiqjawr, naqliq tiqsaq nae turtur ngar geu arbof gui ma lawr Jarlif lawr-eu ngaeq-aer gui ngae tiqjawr lokheuq par ga yaq ngar bae lawr. 100 jeq yeuq yeur can mir-aer lokheuq par ga nar gawr nar lawr. Aqlaf kaef-ir par ghae maqkaef-ir mir-aer lof mir-aer, Miqyaer ngaq-anr aqjeq mirnae tov bi ghae nya laer heulof noeq-aer nya lawr, ngar maqghof shawq mir-aer lawr. Tov-aer mirnae, heugar khawf dzeur-aer mir-aer aqkuir aqlaf maqbi kaef mir-aer lawr, khoermirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma aer ma lawr. Tov-aer mirnae, nar iqnan lawr nar heugar teu bae jaceuq ngaeq laf meuq nar aqduimaf tiqkawv lof-aer jawr-aer tiqjeqpaq pyeuflar mir laf, tiqjeqpaq ghae lar mir-a. Ghae-aer mae ngaq bae lawr, gar oekeuv lef nya. Ngaq nae ngaeq dzeur-euq khoer-aq maqngeur law ngaq, ngaq nae ngaeq khoer-a lawr maqngeur law ngaq laer iqnan gar oekeuv nae aqyuif aqtsu deuq yamawr nae lawr yawqghaq navluf-a. Aror arnyaf nae ngaeq khoer-aq dawq maqngeur law ngaq laer ya oekeuv nya. Ghawqmya uiqlar gar mawr mae ngaq bae nuinoeq tiqjeq par par nya lawr, yawjuq juq juq juq-aer. Heulof dawqcar car-eu yawjuq juq-aer mae aqkuir bae tov tiqjawr maqghae mir-aer lawr. Heulof-aer mae tov-aer mir-aer Miqyaer yawshaef huiq nga laer lawr, muiq Miqyaer nga laer yawhuiq yawnyir maqtser paev ni maqtser pav ni lawr. Aqyawf tiqdi ni laer gaq nga laer heulof mawr-ar nya nga bae lawr, heugar ghaq yawdui ya nya lawr. Guiqlanq ma lawr. Yawqyawq jawr maqsiq lor. Yawqyawq iqnan tafler-awr nae le tiqpeu. Iqnan awqsaer car-awr jaceuq Miqyaer tiqjeqpaq gar mrnaeq laf-euq heu aqduimaf tiqghaq tirghaq ghaq bif taef-a lawr. Ngar yawzeu baw lafkhoer tiqdawq nyiqdawq ngaeq ma lawr. Ngar uqshoe nar-aq, maqngaeq dov-a nya lawr ngar. Tiqghaq tiqghaq guiqlanq shar caw laer aer ngae, ngar guiqlanq shar danqbae arnar ngeur yoer nya lawr. Ngar gar oe jeqhu myavnan nga. Ngar nuima shaqzanq nuider mrnya lawr nar, ngar maqghaqler nya. Nar ngar Miqyaer shar ma. Ngar daefzir lafkhoer shaqzanq jeq taef-aer pyawr daeflef-a laf Miqyaer-awr laer shar ma lawr. Ngar maqghaqler nya laer. Aerkhawf ni, uqshoe ngeur yoer nga laer gar dawqcar car ngae nar nuima sarlaev nyiq par ghae mya lawr Miqyaer ngaq jawr mya laer jan ma. Tiqnan saq-aer tiqnan Miqyaer ngar bosav sav-aer, Miqyaer lafkhoer ngar nuisar zalar nya taef-a laer. Aqmeq, guiqlanq ma lawr. Yawq yawq lawr, haeq baq haw janr ma dzer. Tiqjeq maqngeur-a. Nawq tersar yawkhav ngaq naqbawr maqmuiq nya le. Uqduq tanqma nawq yawzeu baw lafkhoer nae lawr, yawzeu baw lafkhoer nae yawqghaq navluf uqduq tanqma ngar nar ardawq bae pov, kavseuq laer kawf pyeuf nga heu pov-a lawr. Mirnae ngar nar fer paw lawr saqlaqma burdawv nae maeq gar yawqjawr yawqnav tiqtav lof-aer nar, heupov nar ngar noeqcaev lar nya-a lawr. Ngar nar โรงเรียนจุฬาภรณ์ bae gar mr yaq tiq ghaq ma lawr. Mirnae heugawr nae fer paw nae haw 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 nar ngaq-euq nuima noeqcaev nya lawr. Ardawq bae ngar arnyar ปัจจุบัน nar kharyaeq-anr bae lar ca-ir luf nga lawr, kharyaeq-anr bae lawr. Muiqbar kharyaeq aqkaq nga lawr. Teu taiq paw lawr. Nar mircif nuikhof nar ngaq-anr bae nae arcan yaq nar, muiqbar heu muiqbar nar nawq-anr bae mawr naeq ma. Aqjox khawf cawba nae hawpir naeq laer aer-eu mirnae, ngar jawrgeuf-eu jeq lawqlar nya laer noeq-aer nae noeqtsaev naeq lar-euq ma. Ngar nar ngaq da nar saqlaq jizu laer kur heughaq-eu aqbur ngar nar ngaq da nar liqsawq la. Ngaqma khawf liqsawq mae. Nar, ngaqma ngaq da khawf saqlaq geuf-awr nae zirjir ler-euq mae. Teumirnae aqnymr ngar aqkar dawq siqnya-awr nae, aqkar dawq gui nya lar nae, aqkar yaq nae heulof lar car-euq teu, ngaqma ngaq da nae guiqlanq shar taq yaf-eu piflar-euq mya laer noeq-aer nae ngar laqkhaq caer mirnae lawr. Iqnan heugar oe-eu jir nyi maqoe tuq nya le ngar, sawr-aer jir maqcav nya nya arhuba saqlaq ma bo yir jawr ngae, aqma armaf armur sheuqsheuq khawf oe haw ma-ar nyi ngaq-anr bae sawr-aer teu maqcav nya mirnae aqcawq nae tawqtawr can laer tawqcif mya lawr. Teumirnae shar ma lawr, uqcif cif nya lawr. Mirnae maeqhu paw jir ngar vanpae taq-euq lof-aer pifler nya nyi gharduq ngar saf heu har ghawr-aer keuv Miqyaer gharduq lavcaer ma laer aernaeq ma lawr. Teumirnae ngaq gharduq guiqlanq bi sharcaw naeqlaf laer nar, ciqnmr khof nar, ngaq siqbar laer nar nar ngar ardanqbae-aer nae, aerkav sheuqsar paw sheuqsar lar-eu gharduq ngar heulof bae lar anr laer aernaeq mawf mya lawr. Guiqlanq heu mya Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqcawq ngaeq mirnae ngar ngaeq mawf khawf maqngaeq mawf nya le. Aqnymr arjeq ghawqmya jawr maqsiq lawr laer tiqdeuq nav jawr paq aer-awr Miqyaer iqnan khavbae pipyar naeqlaf-euq aer ma, nuima sarlar-euq nuideuq jir par jawr maqsiq-a. Aqsur zur nuima sarlar nya. Bafdir peuq maqbafdir peuq laer-eu jawr nga lawq. Tiqghaq nav nav aermawf-eu jawr ma laq, Miqyaer aqjox-aer lavsar naeqlaf nya laer yawnyir nymr laer. Miqyaer nuima khavbae lavsar naeqlaf-euq. Ha, sarlar-euq mir-a. เกรงใจ เกรงใจ jawr nga le tuvluf nga laer-aq. Nawq-eu gardzer jawr ghaq-aer yabi dzaq nae-anr kaq saqlaq. Lar, tiqcur laf khawtawr khawtawr. Arma, saqma burtir teu-aq narkhawr nae okar kar naeq paq-aer nga lawq. Lardaq-awq laer pur lawq, nawmaf yawqghaq navluf-a lawr. Ngaq gharduq nar guiqlanq bi shar caw mawf mya lawr. Ardanq bae nga nae Garma kuirtof ciqlaeq dzeur-euq mirnae, aqdui aqgar oe-anr nar, parlar paq laer noeq noeq maqnga oe-aq lawr. Aer-awq ni, ciqlaeq dzeur-euq mirnae irkanr jawr deuq aqpav arjav yawqha maqdov aqpav arjav mirnae, maqghaqler nya lawr. Aqcir cir maqghaqler-eu mirnae, guiqlanq shar caw naeqlaf-a lawr. Nawmaf keuvni, marnar nymr pov-aq maqoe laer maqnga ngaq maqdov-a lawr. Aer-awq ni, Miqyaer zmq ngae taf nar har nar pyeufler taef-a laer noeq nae oe ma. Nymr keuvni maqghaqler nya lawr ngaq maqdov lawr. Aqjeq mir maqghaqler nga aernar, yawlaeq mr dzeur-euq mirnae aqyuif aqnyir maeq-aer yawqha paeq maeq-aer yawqghaq navluf, aqcir cir ir-euq khawf, tsawrhaq tov ghae mae lawr yawqha-euq. Yawlaeq jeq janr ghaq nar, yawlaeq janr-ir mae nar laer, tsawrhaqzaq khaqmae-awr dovlar yawkawr mae lawr. Aqcawq nae aerlar-euq nar keuvni ngaq keuvni maqghaqler nya ngaq nuima lawr. Parmr hawmawf nuima khoerjeq par-anr nya le ngaq keuv. Aqjox ghae maqsiq ler arluf tov-aer nga kar aqjeq janr laer par janr-ir mawf nuima khoerjeq par-anr nya le ngaq keuv lawr mir-aer, maqghaqler nya laer guiqlanq bi shar caw mawf nya laer nawmaf yawqghaq navluf ghae nae laer lawr. Nymr pov-awq ni maqoe laer maqnga mircif-awq ni mrshawq ni nga paeq nae caer caer jawr nae oe maqler aer-awq. Yur-awq maqyur yaf. Yurzaf nae hawq ni maqdzeur-ir nya lafkhoer mae laer lawr. Mrshawq-aer mae laer nga paeq-aq, nymr pov lar ngae keuvni tov ghae nar maqpar jawr ma laer lawr. Ngar hawq ni tiqjeq haer noeq maqdov-ir mae lawr. Maqir-aq ler laer-awq ir mae-aer mae luf laer ngar-awq mir-aer nuima-anr maqbaeq ler lawr yawqghaq navluf. Nawmaf keuv guiqlanq shar caw naeqlaf laer lawr. Aqgeu jeq garkawv bi shar caw mawf nya saqlaq-awr. Ardanq bae ngae nar ngar-awq yapir yama yapir pir navluf-aer dawr nir gha gha jawr-euq mir-aer. Dawr-ir ngae pov law nar dawr-ir-eu nga lawr. Aer-awq maqdawr-ir ngae pov-aq cir cir ir-awq dawr-ir mae, heugar ir-euq mae, heughaq nae ir-euq mae laer aer-a dawq. Maqir gar keuvni-awq ni lawr ir dzeur dzaw ir dzaw taq mirnae, tiqgar maqir zaq nya ler maqir nya ler. Nar mir-aer par janr-ir ngae jawr nar-aq, janr-ir-euq mir-aer urkaq tser mir-a luf. Maqjanr-ir ngae jawr-aq davlar nya ler. Arpar aer nga gar par janr-ir-euq nga laer khoer hmq nuima anr nya laer, guiqlanq bi shar caw mawf nya laer le nawmaf yawqghaq navluf nae laer lawr. Ghaenya nar guiqlanq shar caw naeqlaf laer. Miqyaer zmq ghae-eu taf nar har nar, baeqler taef laer ngar yawqhar yawqhar keuvni Aqjox janrnaeq lavbaeq ma laer noeqmar nae oe ma, ardanq bae nae oe ngae nae-awq ni lawr. Aerkhawf ni, aqcawq nae murjur jur-eu laer nar-awq, murjur jur ghardur lafnyir paw nae ngaeqlaf-eu dawq-anr maqor dzeur coer nya laer, guiqlanq bi shar caw mawf nya laer aer geuf yawqghaq navluf nar lawr, guiqlanq bi huiq ma. Miqyaer bosav yawqghaq navluf. Nawq tsawrmyanr aqjeq laer kur-eu, lawqpuq. Hurjeq marmar-ir nar jav ghaq dzaqnyawq dawryaef heu, or myanr-aq sharluf nga. Nar, byaer ma laer dur nar, of khof ir nar, zawqjir laf maqngeur nar dawqpae jawr-eu tsawrhaq maqpar zif-eu nar ngeur dzaeq, marmar dir dar nya aer heu maqawq-a lawr lawr nar, aqyawf jir ni shaqdawr khawf shaqdawr guv khawf guv hawr nae, tsawrmyanr-awq cawv mir-a laer khawf noeq paq aer-awq ni, aqda-euq myavbir birdov le aer khawf ni maqawq paq lawr. Uir paq-aer ngaeq gar dur-eu nae aer-awq ni marmar-ir nar, aqyawf jir ni marmar dir guirdeuv deuvluf-eu jeq pyeuf mir-a nar, aqyawf tiq taef-aer deuv ngae maqbaeq ler nya laer aer-eu jeq khawf ni pyeuf mir-a lawr lawr. Teumirnae, ardov puq laer kur-eu laer, ardov puq gharduq jir ni guiqlanq shar caw naeq taef-a lawr. Maqngeur nar aqdui siqnya-eu tsawrhaq khawf ni jawr-eu paq lawr-a lawr, dzaqnyawq dawryaef-eu tsawrhaq khawf ni jawr nar, khoerdeuq gharduq khawf ni noeqkeuv nae guiqlanq shar naeq taef-a lawr nar, yawqyawq yawqpar jawr maqsiq lor. Nymrshawq, nymrshawq maqsiq, aqnymr Miqyaer tiqjeqpaq janrnaeq laf-euq nuima khavbae lavpyar naeqlaf-euq laf laer jawr maqsiq laf. Ngaq jir ngoer yawawq nya le, ngoer daef ma ngaq jir. Ngoer yawdui kawr nya ngaq jir lor nya la. Lar-anr nar ngaq jir toeqciv lar mir-a lawr. Ba oe ngae nae taeqtaeq-aer oe ma lawr. Tov kawv ni, ba nae nuinoeq tiqnoeq taef-aer noeqnoeq oe-euq heu, heugar oekeuv ngae keuvni tiqnoeq taef-aer Miqyaer gar mr-eu laer siqlar nya lawr. Aqjeq nga laer nar, maqngaeq-eu laer noeq-eu ma. Tov kawv gawr, aqnyir maqsiq ardov maqsiq lawr, aqyawf par ngaeqlar-eu mir par toeqciv lar nya nga. Maqngaeq-eu laer noeq-eu ma, saqlaqma aer lof maqpar ngaeq-eu laer noeq-eu ma. Aqjeq nga laer nar, ardui ghawqmya pov, saqlaq saqma deuq-anr maqaer, noeqtmq noeqtmq-anr guiqlanq bishar-eu heu ardui-anr bae ghawqmya ghaq pyeufluf mir-a lawr. Khoer maqngeur-eu, ardui yawqha-anr yawqha bi kur mawf nya, bi pov mawf nya. Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 4-anr bae aertaq-euq, จงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน Teumirnae ardui ha heu hmq, heu hmq sharpeuq-eu nae ngaeqpeuq-eu nar, yawduq bawni ardui ya mae laer, ngaq-euq nuijan hmq jir heulof javluf-ir teumirnae, yawqha yawqha yaghaq ler mae. Saqlaq tiq ghaq nae sharnaeq-awr, aqyuif aqtsu deuq nae sharnaeq-eu, par shar-euq khawf maqpar le nar, tiqjeq laer par noeq-a deuq nae tiqjeq maqpar lar nya-iq nae, ardui ha-awr nae Miqyaer heu safjav yadzaq guiqlanq huiqma de. Arsaq saq-eu ghaq mae, arsaq saq-eu ghaq jawr ma laq? Gardeuv bae jawr, gardeuv jawr ma jeq. Saqlaq jir laq? Yawqghaq navluf-anr yawzeu baw ma arlawq. Ngar khawfni, ngar nar khoerjeq-a, uqshoe ba guiqlanq bi sharcaw-eu garkawv-awr nae arlawq. Guiqlanq sharcaw nar yawqha-euq gardzer jawr ngaq-anr guiqlanq sharcaw aer maeq-awr. Aerkhawfni ngar nar heugar uqduq tanqnymr heu hmq lafkhoer anr-eu yawqghaq navluf gharduq ngar guiqlanq sharcaw-iq. Nar guiqlanq sharcaw nar Miqyaer aqjeq aer nga nar iqnan uqduq tanqnymr lafkhoer nuinoeq laqkhaq maqcaer nya-eu tsawrhaq lawr yawmyaq jawr nga laer, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq laer aernaeq sher laer nga laer ngar aqbawr-anr bae aernaeq ma lawq. Aqbawr-anr bae Miqyaer nawq-anr aernuq nya de. Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq laer aernaeq ma nar, Pirlirpiv Kalizaq armur-anr ghaqkhaer Pawrluv nae-euq aernaeq-euq dawq khoer iqnan Miqyaer ngaq-anr bae aernaeq-awq laer aernuq nga. Aqjeq mirnae nar ngar Miqyaer par narhaq-iq siq. Haer ngeur mae laq laer lawr. Laqkhaq maqcaer nya-eu laer jawrduq heu tsanr oekeuv nar laqkhaq maqcaer nya-eu laer maqpyeuf nya paq laer. Heulof durlar nya. Aerkhawfni ngar Miqyaer par narhaq nar, aqmyawf Jarlif heudeuq taef-aer mawrlar-eu nya nar teumirnae yawqghaq navluf aer ma lawq. Miqyaer-euq lafkhoer aqjeq keuvle khawf laqkhaq caer-awq laer tiqpov par aernaeq mawf nya lawq. Aqmeq. Guiqlanq ma lawq. Ok. Heu-aq, pardmq urle laer ghae ma lawq. Aqgeu jeq tafle laer aernar, aqduimaf beu ghawqmya pov Miqyaer tersar maqgaq nya le, aqcawq-anr bae bimaeq-ir laer aqjox aer-eu le laer, hawr nae Miqyaer gar mr-eu laer aqjox ghae-a le laer, ghawqmya pov nawq-anr ngaq-anr noeqlar-eu paq. Hawr nae iqnan nawr nawr yatanq puq-eu jeq, nawq-eu nuima-anr keuvle-euq jeq-aq, saqlaq tiq ghaq nae maqnoeq dan nya, maqrur shuif dan nya, tiq ghaq nae maqaer naeq nya siq, nawq-anr nawq-anr siqlar-eu taef mae arlawq. Nar teumirnae, aqduimaf บทที่ 11 jav davler mae arlawq. Aqgeujeq uqdzan nga sheuqghae pardmq arlawq. Sanqbof myavpyawq 41, mirtsaq khoertav nae poeqdzaeq dzaeq-eu gar arlawq. Mirtsaq khoertav nae poeqdzaeq dzaeq-eu gar. Sanqbof myavpyawq 41 arlawq, mirtsaq khoertav nae poeqdzaeq dzaeq-eu gar. Mawrjir maqlor. Sanqbof myavpyawq 41, mirtsaq-euq khoertav nae poeqdzaeq dzaeq-eu gar arlawq, sheuqghae-eu pardmq de. Sheuqghae-eu pardmq, uqdzan ur-eu hmq mae arlawq. Uqdzan lafov hmq bae jeq gui ma. Maeqhu paw tiq nyiq smr, maeqhu paw sheuqghae-eu tsawrhaq sheuqghanr sheuqbymr yaf-eu. Nar yaerbof ardeuv maqkuv deuvma 3 deuvzaq 14 tiq nyiq smr, aqyawf naeq-aer bijawr-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bimaeq ir-eu laer, Yeqsur aqyawfmaf-euq lafkhoer tsawrhaq 12 ghaq-anr tser-euq mae. Teumirnae uqshoe uqdzan heugar hmq naeq lawq. Maeqhu paw sheuqghae-eu tsawrhaq sheuqghanr sheuqbymr yaf-eu. Nar, sheuqghanr aer ngae tiqjawr, sheuqbymr aer ngae tiqjawr, nawq-anr bae mrmawf-eu gar tiqjeq pyeuf mir-a laq teu. Tiqghaq paq-aer bae ya sheuqghanr nga de laer aernar, nawq-anr bae khavbaev kanlar mir-a laq tiqpov taef. Ur, yarduq duq-ir awqdzaeq mir-a nga. Ur, maqngeur nar ngar aqnyoer ngar ngar dzeur-ir awqdzaeq mir-a. Tiqghaq paq kur-awr nae khoerghaq-anr bimaeq aer-eu khoer-aq, maqmaeq mawf nya laer lawq. Nar, yawjeq majeq uqshoe aqduimaf tiqghaq tirghaq guiqlanq shar caw-eu ma lawr. Khoernar ngar-aq maeq-aer maqmaeq-a. Aerkhawf ni nawr-euq heulof janr-awr sher laer aernar, dzerlar-eu deuq-aq Miqyaer maeqnaeq-eu khawf ngeur, nar aqdui-anr lovlar durlar-eu khawf ngeur hawr nae, maqjanr haw-euq deuq khawf ni uqshoe janr, heupov hawr nae janr haw baebae taef-a siq laer khawf ni aer mir-a lawr lawq. Nar, marmaer nar sheuqghanr sheuqbymr aer-eu teu-aq, aqdui garkawv yawhuiq taef-aer noeq mirnae, maqsheuqghanr maqsheuqbymr nya nya laer heulof-aer noeqlar mir-a lawr. Ngeur mir-a laq? Teumirnae hawlar kar-euq aqjox-aer janr-awr nae, aqduimaf yasheuq ghanr sheuqbymr nga, aqjeq gharduq yasheuq ghanr sheuqbymr nga hawr nae, aqsur-ar bae sheuq ghanr sheuqbymr nya paq nga laer lawr-ar lawq. Or, ngar nmr tiqjeq maqbymr maqnya nya ler, awqsoer aryif khawf aer mir-a lawq. Tov khawf ni Miqyaer aqdui-anr bae bae ngae, tiqghaq tiqdanr tsoeqni bae-eu mae laer aer ngar sanq-aer, nawr ngar aer ma, Kali-euq mawrdo-anr bae guiqlanq pyeuf nyani yawteq, yawteq de, tiqghaq tiqjeq nmr ur mae arlawq. Nar teumirnae maqsheuq bymr nya nya, maqsheuq ghanr nya nya laer maqngeur-a. Aerkhawf ni, aqdui ha arduq artiv jav-awr nae daefzir yalawr naeq-eu khoertaef laf arlawq. Nar heu Sanqpaq Yeqsur jir ni marmar-ir nar, aqyawf-euq maeqnan cantae-eu tsawrhaq khoer dawqtawvluf armyav ghaq jawr-aq? 12 ghaq nar zaqlanr taef-a lawq. Gardeuv bae aqyawf nae tserdov aqyawf dawqpae dzeur leu. Aer ma dawqpae taeqni bi can-euq khoer heumyav ghaq. Aerkhawf ni aqyawf-euq maeqnan cantae-eu tsawrhaq jawrganq jawrcu-a. Sanqpaq Yeqsur aqyawf aer ma kaqmur bidzaq ngae, zaqyo aqli taef-aer ngaq tanr ghaq byan laer aer mae lawq lawq. Zaqmiq aqbur maqgui ni, zaqdeuq maqgui ni hawr nae, yawqpov yawqpar hawr ngae-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq tiqpov nyiq ghaq nyiq ghaq-aer 70 ghaq laf maqngeur nar 72 ghaq laf laer bidov ir-euq mae laer heulof khawf mawrlar lawq. Aerkhawf ni khoer-euq aer ma artanr armyaer ghaq-euq lafkhoer nae tserdov-awr nae nar 12 ghaq nar, ngaq-euq aryamq maq heudeuq naeq-aer zmq dzaeqdzaeq ma laer tserdov-euq nga lawq. Zaqlanr nga heugar heudeuq nar lawq. Nar teumirnae aqdui baqmaq purjeq-aer maeqnya mrnya-eu jeq jav-eu. Aerkhawf ni yawjeq majeq klawr-anr teu aqduimaf baqmaq purjeq-aer dzaw-ir nar arcuiv yawshaq maqnga laq. Tiqghaq tiqghaq-aer laf laer ya dzaw-eu jeq khawf ni jav nar teumirnae aqduimaf heulof-aer dzaw-iq ngae tiqjawr, ngaq-euq Kalizaq armur bae ngar aqgeujeq maeqtaq yaf paq-aer ghae-a le. Maqngeur nar aqdui-euq Kalizaq armur lafkhoer aqdui-euq jawrduq-anr bae aqgeujeq garkawv ya lavsav paq-aer ghae gar nae aqdui tiqghaq-iq maqsheuq ghanr taq siq. Or, maqngeur nar iqnan keuvni aqduimaf uqduq pyav pyav jawr laq. Or, nawr mqjawr nmr aqjox janrpaq maqsiq mae. Kanr siq-anr bae toeq nya-eu tiqghaq maqjawr-a le laer heulof pyav pyav jawr ma laq. Maqngeur nar guitar beuv tiq ghaq maqpar jawr mae le laer heulof-aer noeq noeq jawr ma laf. Maqngeur nar tiqdeuq nar, or Miqyaer jan ma, maqjawr haw-anr ngir nymr Miqyaer lanqnaeq laf mae laer heulof-aer nuijan heulof taqtaq-aer jawr le laf. Aqgeu jeq garkawv arnavni aqjeq mrluf le laer par hawlar ma lawr. Ok, tiq jeq uq hawlar ma, tiq nyiq smr. Sanqpaq Yeqsur nae bisheuq, bisheuq aqjeq laer, bisheuq ghanr-awq arlawq, yawqnan nanq-aer taqpar bijawr jeq arlawq, bi lavghanr-awq jeq. Guiqma siq, tiq nyiq smr. Sanqpaq Yeqsur-aq, mirtsaq khoertav nae aqcawq navmaqtser tsawrhaqzaq-anr sheuqghanr nya dzaeq dzaeq-eu tiq ghaq mae. Kharngeur-eu tsawrhaq-anr kur-awr, mirkhanqzaq-anr sheuqghae nyani sheuqghanr dov yaf-euq mae. Iqnan keuvni Sanqpaq Yeqsur lar-awq, sheuqghanr naeq nya laer aqdui-anr kurluf-eu mae. Khavbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq dawqtawvluf, ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq binaq ma. Ngaq-euq khavbaf baf-awr ngaq-anr dzawgeuf-awq. Ngar-aq, nuima nanqyuni anr-awr, nawmaf-anr nuisar biza ma. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq khavbaf-aq, bafmuiq-awr, ngaq-euq khavbaev khawf yawpyar ma. Arhu mawrner tiq mawr lavlawq bi gheu dzaw ngae, gheu dzaw taq-euq yawhuiq yawyan tiq mawr-euq gardzer bi gheu dzaw lar-eu mae. Maqdaq lar maqyan lar-euq khoerkeuvni, khavbaev teunav nav-aer maqbi dar-aer sheuqghanr-eu mae. Gardeuv nar beu yawf-aer ngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf ngaqshaq nyaef-eu tsawrhaq, jeqtaf-eu tsawrhaq, maqdur ler-eu tsawrhaq aqsur sur-aq maqsiq, lar-awq lar-awq laer kur-awr nae aqyawf maeqbymr maeqnya-awr nae, haeq iqnan keuvni nyiq tanr khof dzaeq-ir ngae keuvni, aqyawf-euq garkawv aqyawf-euq maeqjeq maeqkawv zaqlanr deuq-anr bae maeqbymr taq-euq mirnae, tiq ghaq tirghaq maeqtsaf maeqtsaf-aer oeka-euq baqdanae, aqdui jir ni guiqlanq yawdzanr hmq zataq-euq ma lawr. Aqyawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq zataq-euq ma lawr lawr. Nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr pyaeqdov-aer ngae tiqjawr, nyiq ghaq nyiq ghaq-aer bi ir ngae tiqjawr, irdov nar beu khoerdeuq uvlar-awr nae bi ja naeq lar mae lawr lawr. Maqngeur nar aqyawfmaf khawf aer mae-awr, Sanqpaq Yeqsur-awr, ngamaf naef tae-ir maqle. Aerkhawf ni naef khoer maqdov ir-a le laer heulof khawf ja lar. Maqngeur nar, Yeqsur-awq, naef nawq zaqlanr beu naef maqtae dov nya ngaq-iq, aqjox ghae-a jeq tov-aer aernar, Sanqpaq Yeqsur maeqnaeq mae lawr. Tiqtiv sair tiqtiv, aqnymr pov mr ir naeq-aer yawqjeq navluf shawqseu ni maqmr luiv jir nya taq. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq uvlar-awr nae, awq, teulof ghae naeq-a, dzardzaq sheuq-awr nae maqngeur taf nar maqtae dov nya laer. Teumirnae aqduimaf tiq ghaq paq-anr mae maeqbymr maeqbyan sheuqghanr laer ngae, iqnan maeq nar iqnan nya lar nawr laer heulof-aer maqgeuf nya. Nawr siqyoeq saeqpanq ghardur beu nae, iqnan saeqpanq nar iqnan bi daeflar mawf-a nawq ngaq-euq nuima heu navni taeqtsar ur mir-a lawr lawr. Aerkhawf ni tiqjawr ghae nae siqyoeq khoer aqnymr kapanq-awr aqnymr maqdaef dovlar. Ircuf yashaeq-a siq, arkhof yawqghanr-a laf nymr darmawr baf arkhof-aer nar khof pyaeq-iq nga teu. Nar teumirnae aqdui arlawr lawr-aer yasheuq ghanr yasheuq bymr-eu, iqnan nar nawr heu tiv larkeuv nar nishawq heujeq dzaw ma de heujeq dzaw ma de laer aqyawf jeq yamr pov yamr la. Teumirnae sheuqghanr sheuqbymr heu zawrmar byawq paq ghae-eu gar pyeuf nga la? Maqpyeuf-a. Teumirnae tiq ghaq-iq maqsheuqghanr mawf-eu mae lawr. Maqbyawq mirnae lawr. Yawbyawq nar aqgeu jeq nga, yawshuif shuif-aer ghae-eu jeq maqngeur tar maqbyawq-a. Nagaq, nawr ardanq bae ngae zeur ngae nan hawr-eu tiq khof dzeur-ir ngae, nawq-eu ความตื่นเต้น aqyawf tiqkawv mae-a? Maqtiqkawv-a. Ardanq bae ngae aqhu, arma lafnoer tsir maqbi laef-ir peuq ni heugar maqsiv peuq-a laer yawmuir paq-aer saqpar jeq jeq-aer maqbi gaka peuq-a. Tiqsiq bi dzeur-ir shaer, tiq khof bi dzeur-ir shaer, beugar lar nawr banq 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 banq-aer aqgar ga-awq ngeur aqjox ga-ir-awq ngeur laer maqpar noeq mae. Nar teumirnae sheuqghanr sheuqbymr-eu heu-aq aerma parlar-eu jeq tiqpov taef-aer tav laer maqmawr lar mirnae maqmr mawf-a. Narhaq khoer mirnae maqsaq-anr ka nga aryaer maqhuiq nga laer teumirnae maqsheuqghanr maqsheuqbymr-a. Nar, aqgeu ngae hawr siqlar nga aernar, marmar dir shaqlar ngae nan keuvlar-awr ngae nae maqngeur tar maqmawr lar. Yawkawr jeq jeq uqtser geuf-a deuq ngeur mir-a laq? Nar, gar mr gar khawf sharnoeq-awq lawr. Gar mr jeq jav ganq gar nae, khmqmaq jov laejae-eu, maeqtsoeq laeqciq laejae-eu, irkanr lavluiv laejae, aqjeq mirnae khoerjeq janrmawf-aer nar, nuijeq-aq nuinoeq naeq-aer yadawf, tsawrhaq naeq-aer yapyav laer maqpyav-ir paq lawr. Teumirnae maqjan. Aerkhawfni aqjeq nga aernar, bafluiv narluiv-ir beu khoer-aq, nar-aq, shopping aqsur-aq nuima maqsar nar, mrmyawq zeur-ir-e. Nawq-anr yawqhar yawqha hawngaeq lawq. Tiqjeqpaq ya zeur-ir-eu lawr, jawr maqsar ni pyeuflar-eu lawr. Tiqjeq noeq mqdov. Aerkhawfni kaqmur tiq hmq zeur-ir taef khawfni, awqsoe ja par ja ner-a maqlawr. Maeqluf laef tiqjeq zeur-ir maqngeur nar, aqda deuq nar, ur maqcae tiqjeqpaq maqngeur nar, ลำโพง yawshuif tiqjeqpaq zeur-ir nar aqjeq-aq, or, nuima arnavni sarlar nae jawr nya maqsiq. Yawjeq yawq nar aqjeq nga nar, maq ควบคุม nya mirnae, tiqjeq maq lavsaq nya mirnae, ngar ngaq-euq baoq lafkhoer ur-eu tiqjeqpaq janrdov laf laer khoerjeq jan-ir nga deuq ha. Sheuqghanr sheuqbymr teu-aq teulof maqngeur-a le. Tiqjawr-iq saqler-eu aerma, dawqmiq aqgar jav nga laer maqmawr lar lof dur le-a le. Aerma aqmyan saqler-a le, yarmof daeflar lof dur le-a lof. Haer ghawr dzae jir maqaer nar, nishawq durlar ngae yawshuif daeflar mq nga. Iqnan lavdeq jir nae shir jir maeq-aer nar, tiqjawr dzeur-ir nar khawf aqyawf dovlar mq nga la. Nawmaf-anr bae khawfni aernaeq khawf ngeur, ngaq aernaeq khawf ngeur, zirlan-aer heulof-aer shaq-awq laer aernaeq jeq pyeuf ma lawr lawr. Aermawf ngeur nar, heu-aq aqdui terbyaer lar paq-aer ghae-eu jeq pyeuf gar nae aer-awq, maqmr-aer maqghae nya-eu jeq pyeuf nga lawr. Sanqpaq Yeqsur bae haw-awr nae dzawgeuf kar-eu nar, awqsoe mawrner garkawv aer mir-a lawr. Ghawqnar ni gheu nya-eu mawr hawr-eu maqgheu nya-eu mawr tiqkawv lof-aer nyaef gmr nae yabi mr dzaw-a laer lawr. Maqngeur nar tiqjawr nyalar-eu maqbaw-a lawr. Nyiq bae gui-ir ma. Sheuqghae-eu tsawrhaq daefzir lawrnaeq anaeq-eu tir. Tsawrhaq-anr ya lawrnaeq ya anaeq-eu mae gui-awq. Yawqha-anr zmqlar-eu nga laer navmaqtser, gaq-awr cawba naeqlaf-eu nga laer yabi siqler-eu mae. Sheuqghanr-eu tiqpov taef-aer baqmaf purjeq-aer maqngeur-eu, tiqpov tiqghaq-aer ya sheuqghanr-eu mae. Nawr aqsurghaq-anr sheuqghanr nmr-aq, muiq-eu nga laer noeq-eu nya. Arlawq, haeqgar heu aerma ardanq bae-eu jeq-aq, ngar nawq-anr cawba naeq mawf mir-a. Nawr-aq heunav taef-aer maqngeur, par janr nya nga siq, par mr nya nga siq, ngar nawq-anr cawba nya. Nawr tiqtiv parbi le davni laer nar, baqmaf purjeq gharduq khawfni muiq nga teu. Nar, awqsoe aer lof-aer sheuqghanr aernar, janrnya larni taef-aer maqngeur, nuinoeq jir yabi tsaq-eu mirnae, aqdui aryamq zmq nae maqngeur taf nar, tsawrhaq khoerghaq ghovshaw nga laq, nuinoeq aqjox noeq nga laer maqngeur nar maqsiq lar lawr-a lawr. Teumirnae nar nawr aqsurghaq-anr bae sheuqghanr nmr-aq muiq-eu nga laer noeq nya. Nawmaf น้องเลี้ยง laer jawr ma laq heu, พี่เลี้ยง hawr น้องเลี้ยง lof dur ler nga heu. น้องเลี้ยง jawr ma laq? Nawr sheuqghanr paq-aer ghae-eu, yawjeq majeq nawr dawqcar sheuqghae nga. Yawjawr narluf, nawr taef ya sheuqghae luf-eu nga. Laqkhaq khawf caer aer-awq ni tiqgar-iq tiqjeq maqcaev par nya luf-eu dur ler, paftawf taq-awr nae tiqgar maqir nya ngeur nar, khoer khawf tiqjeq paq nawr tiq ghaq paq-anr ya sheuqghanr aryamq tsaqlar nga laer. Maqngeur nar, uqduq tanqnymr bae lawr, yapyawr ya aqsur-ar tsaqlar ler laer, nawq-anr taef narhaq lar-eu ngeur nar, nawr tiqgar-iq maqir nyani, tiqpur-ir maqir nyani, nawq-anr taef-aer ya narhaq lar ngeur nar teu-aq, aqjeq laer mawf nga aernar, nawr tiq ghaq paq-anr bae sheuqghanr aryamq tsaqlar-eu jeq nga-iq. Maqngeur nar, tiqjeqpaq tsov ma, uqduq tanqnymr bae tiqjeqpaq janr ma laer aernar, teughaq maqjawr gar maqgeuf nya laer aer-eu ngeur nar, khoer khawfni tiq ghaq paq sheuqghanr sheuqbymr aryamq tsaqlar-eu paq nga-iq. Nar yawjeq majeq aqdui ha sharnoeq sher. Nawr aqnymr bae 50, 60 khof khawf ngeur nar, nawq-eu danzar danlarni tiq ghaq paq-anr maqsheuqghanr yaf-eu ngeur nar, aqsur-aq bi sheuqghanr laer dur le. Hawr nae, tsawrhaq tiq ghaq nawq nae mr-euq lof-aer mrnya larni armyav khof ghae-awr nae mrnya lar-eu jeq laq? Yawjeq majeq nawr 40 khof byan nga lawr. 40 khof byan ngeur nar, nawr tiq ghaq paq-anr bae nawr mr jeq bi mr dan larni, nawr ya sheuqghanr ngeur nar, aqyawf yawjeq majeq 5 khof ya zmq-a aernar, nawr armyav khof khawvlar nga. 45 khof, nar khoerghaq khawfni arkhof par khawvlar. Nar khoerghaq-anr maeqghaq ngae-aq, aqsur-anr maeqpaq tsaqlar. Yawqha yawq-anr maeqpaq tsaqlar nar, nawr par sharnoeq sher. Nawr maqmaeq ni aerma, teulof-aer 10 khof bijav yaf-euq ngeur nar, sheuqghanr sheuqbymr-eu aer ma. Khoer garmanr ghawqnarni kaq-ir-awr nae, teu yawkaq-anr mae. Kalizaq armur laf maqngeur nar, aqdui sheuqghae tsaf-eu tsawrhaq maqjawr ni shaqlar-eu nar, or saqlaq heughaq ghawqmya khof jawr mae, 20 khof jawr-ir jer. Nyiq nan jawr nar maqpar jawr nar nawr aqjox jan-iq. Nar teumirnae aqduimaf or jawr mae laer nuima noeqsar noeqsar maqya sheuqghanr ta jawr-anr gar aqjeq janr-eu, aqjeq janr par suqsaq-eu, suqsaq-eu jeq jav mirnae maqjanr mawf-eu mae, sheuqghanr-eu jeq heu. Teumirnae tiqghaq-aq aqjox ghaer nae-awq ni sheuqghanr-awq nawq danzar bimr dan nyani, Miqyaer gar mr aer-eu teu-aq guiqlanq dawqmaeq taef-aer maqngeur nga le. Tawr aqjox ya caf laer-awq ya maeqnaeq beu. Nar uqduq tanqnymr bae aryaev baftaq tsaq-eu, keuka baftaq tsaq-eu teu khawfni, Miqyaer gar mr-eu mirnae, Miqyaer dawq taef-aer ngaeq hmq maqngeur, mrjeq mrkawv nuijeq-anr keuvni dovlar-eu mirnae yamaeq nga. Maqngeur nar, Miqyaer dawq-aq siqnya saeflef-awr ngaeqnya saeflef-awr nae aer-awq ni yawqjeq navluf yawpyav yawshar jav nar khoer khawfni maqngeur-eu arlawq. Nar teumirnae sharnoeq-awq sher, Miqyaer nawq-anr bae aqkeuv jeq garkawv aqsur-anr bae sheuqghanr laer aerluf nya. Nyiq bae gui-ir ma, tiq nyif smr. Ardeuv artiv-anr ya lawrnaeq ya anaeq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq sheuqghanr-eu-aq, tsawqtoeq tsawqdav baw-eu mae. Tsawqdav-aer jav ngae nyalar-euq nga laer ardzaeq-aer maqpyaeq kawr, tsawqtoeq-aer ir ngae maqpyeuf ler nga laer byaerdzae-eu maqkawr ni, arbar barma-anr haw-awr aqjox-aer janr-eu tsaq nga laer aqyawf yawf haw-awr yamr-euq mae. Narhaq-eu dawq, nawr ardeuv artiv aqjox-aer taq-awr sheuqghanr-eu tsaq nga laer noeq-eu nya. Iqnan sarkaq nawq Kalizaq armur bae aer ma, klawr-anr teumaf zmq mawf lar-euq paq, live teumaf janr mawf lar-euq paq, PowerPoint janr-eu jeq tiq mawr-aer navnav heulof-aer mae-awr le. TV teu heu maqni zeur taq-awr nae, nar, saqlaqma-awr teu maqzmq haw-aq siq, heupov hawr nae zmq baebae-eu ma laer. Awr lar, nawmaf TV arnav nav car maqnga, aqjeq janr maqzmq-aer nar aernar, zmq nya tsawrhaq maqjawr-a le. Narhaq teu-aq, heu nar beu tiqgar iqbax taq-euq maqngeur-a lawr. Aerkhawfni, maqjawr-eu uqtaf aer ma, saqlaq saqlaqma khawfni gar myaq-eu mirnae yawqha taef-aer yawqjeq navluf maqdzaw nya jir-eu mirnae, aqgeu jeq yawmawf nga, aqjeq janr nae aqdui ha-euq Kalizaq armur muiqlar nya dzaeq nga laer heulof-aer yahaw-eu beu. Nar, aer ma, ngaq paeq aqjir ni haeq gar klawr-anr bi baf dzaw-euq lawr. Iqnan sarkaq วันอาทิตย์ ngae nan de, jawrnan ngae nan, zaqguq zaqdeuq ม.3 ม.2 ม.4 ม.5 heudeuq tawqluf-a yawfmaf PowerPoint toeqluf-a. Nya jir mae laf nar maqnya jir-a. Aerkhawfni heu ngaq paeq aqjir ni, or aqdui paeq nmr เจ้าหน้าที่ nmr yawsuf yawnawv-aer nga laer saf maqghawr dov coer tiqjeq nar tiqjeq heugar maqjawr nar gar jawr, heugar maqjawr nar gar jawr laer saf ghawr maqdan nga laer heulof-aer haw-awr nae, aqdui ha ardzaeq-aer nyaef suf dzeur-eu mir-a. Aqdui ha-euq zaqdeuq khawfni aqdui ha huihui ni huiqlar nga, noeqnya lar nga. Hawr nae tiqjeq navnav aqyawfmaf aqdui navmaqtser ganr dzaeq mirnae aqyawfmaf-anr maeqnmr aqjox nga laer nar, arduq artiv bae aryaer taqhuiq-eu. Aqjeq nga aernar yawawq awq laer ya aer ngae, sanqbof dzaw-eu tawvnyae pawpav of lar-euq na lawq, gar maqbi mr ir-aq. Hawr miqdiq-a le-awr nae, เจ้าหน้าที่ naeq-aer bi nuir-awr nae heulof-aer janr-a de, heulof-aer tawq-a de laer bi mr dzaw le. Maqngeur nar ปิดเทอม ngae khawfni, nawr heujeq ya janr dzaw nga de nar, khoerghaq nae bi janr ma, aqdui jir maeqnaeq-awr nae arduq artiv janr nae lawr. Teumirnae tirdaq-aer aqdui ha aryamq maqtaq dov ni hawr nae, arduq artiv aqjox janr le, aqjox janr nae bi nya lar paq nga. Hae tsaer mar duq ir-awq laer nar duq nya mae laf? Ma, keuka heulof ghae jeq ngeur dzaeq aryamq ya zmq ma. Hawr nae nawr dzaw mawf-eu nuima ur nar khawfni, povlanq dzawrlanq ir-awq laer nae mawfnya-a lawq. Teumirnae arduq artiv heu hmq aryaer huiq-a. Aqyawfmaf mrdzaw-eu ชั่วโมงบิน yawmyaq nar par mrnya dzaeqlar. Ngaq-euq daefzir aer-awq. Ngar jir pala dawq maqsiq nya de, daefle ngae nae pala-eu zawqjir maqdaef le-a. Ngaqma aqkaq mae, ngaqda khawf aqkaq mae. Nar, pala dawq ya dzaw dawq ya yurpar-euq heu-aq, ngar arkhof yawnyir ngae lawq, saqlaq lor ha, aqyawf ha dawq yurpar gar ya narhaq hawr nae aqyawf aqli deuq naeq-aer khawfni tiqkawv lof huiqlar ya narhaq. Nar, aqyawf ha aqjox janr nga aernar, tiqnan keuvlar ngae heu beu ja naeq dzeur-eu jeq mya lawq lawq. Aqjeq aer nga aernar, aqbur nawr dawq yurpar ler-awq laer pyaeqdzae yaf maeq nar, aqma hawr nae aqda nar sar-awr laer civ byov maeq nar, Aqlawq, paqlaqdawq maqsiq jir nya, aqjeq paevdov ghae laer-awq ni maqaer nya jir gar. Tov khawf ni heulof-aer bi dzaw naeqlaf, heulof-aer bi mr dzaw, tiqkhaeq mar-aer bi mr dzaw, bi mr dzaw. Nar ngeuq ler arpov-awq jav myavpyawq byav laer ir-eu khawf ni jav hawr nae, ABS smr kof-anr paev ngae khawf ni paevlaeq-eu jeq khawf jav. Iqnan sarkaq khawf ni aerlaeq-eu jeq khawf ni jav mae siq de. Aerkhawf ni, khoergar deuq bae aryamq yabif-eu saqlaq lor ha-euq janr-awq mr-awq laer heulof ghae mirnae, aqlawq lawq-aer mr dzaw laf luf ma. Hawjeq tiqnan saqlaq maeq gar ircuf shaeq laer paevdov ghae luf nga jir dawq teulof lar mirnae teulof jeq mir-aer dur maqngeur nga, dawqtsuif teulof maqngeur nga. Nar, aerkhawf ni heugar deuq nae aqdui ha dzaw lanq lawq. Nar, saqlaq lor teu khoerngae ba janaeq dzeur maq heukawv khawf ni, aqjeq nga nar, khoerngae ba ngaq ha lov tiq ngawq ngawq-anr ya dzaw-iq de meuq-eu jawr ngae lawr. Arshaq dawr laer mae khoerngae ba lov tiq ngawq-aq yawter-eu jeq maqngeur-eu beu lawr lawr. Irshaqzaq meuq-eu tav maqngawq mirnae lawr lawr. Nar, aerma, ovler nar, saqlaq lor nar ngaq ha bae hawqnyoer bi janr dzaw naeqlaf le. Aqsur-aq hawqnyoer janr dzaw laer, tov-awq ni heu wirca nar maqsawq paq nga laer siqlar mae lawr ngaq-anr nar beu-ar lawr. Nar aqkaq sanqbof jir bi toeqdzaw laer pimdiq naeq lawr. Nar ya uqcif taw taw le ngae hawq dzaqdzaq ngae yaq-anr saqlaq lor narhaq lar de nuirjawq ma. Paeqzaq maqzaq-aer lawr. Nar, aqbur iqnan hawrjeq toeq maqlaq laer narhaq-ar mae. Toeq ngae nan beu laer aer nya ma lawr lawr. Nar, yawqnan yawq-aq yawdoer mirnae lawr, maqjanr-aq lawr le. Nar, iqnan lawr nar janr maqlaq-aer nar, maqjanr-aq. Yawshuif yawdawr dawr ngaeq-a le dov nga maqjanr-aq. Nar tiqjeq maqaer-a, maqdaeq lar. Aqjeq laer narhaq nga nar, aqjeq mirnae maqjanr-iq navbuq-awq. Teulof narhaq lar taef-a. Nishawq nar janr ma laer heulof noeq maqnar lawr. Heujeq lawr, arduq artiv heugar yabi janr dzaw-aq maqjanr nya gar nae, ngar mawr nuiq mawr sawq-anr jawr ngae nae aqkaq sanqbof toeq le. Nar ngaq aryuif tiq ghaq jir ni arbof ya toeq-aq nganyaf nar saqlaq lor nar beu aqyawf gar mr nga lawr, aqkaq sanqbof parduq bof nar nganyaf jir office jawr nae toeq ma. Nar uqcif saerghanr lanma nar siqtmr lawr, moeqpar haw ir le. Tersar toeq-awr khar lef naeq lawr, aqyawf maqbi siqnya ni laer lawr. Teumirnae aqgeu jeq khawf janr haw ghardur mir-a. Nar teumirnae aqyawf yawzaq nga laer maqhaw ngaq. Mawr nuiq taef nga teu-a taqbi janr laer aqsur-aq arcuiv huiqlar nae bi janr ma. Maqngeur-a. Bi janr mae. Nar teumirnae aqdui aqnymr nae zaqdeuq-anr maqmaeq nar aqgeu ngae maeq laer dur-eq. Aqdui mawflar nga tsaqlar nga aernar, haer, aqdui pae zaqguq duq tanqnymr bae jawr mae laer dur aqgaf ir byovjir-aq huiq-aer nar, nawr maqmaeq nar aqnymr nae nuima lafkhoer maqshar dawv taq nar saer byovjir nga teu. Aqkaqzaq-anr gaq-awq. Maqngeur nar aqkaqzaq gharduq Miqyaer gar mr-awq laer aernar aqnymr nae maqdawv ur taq nar, aqgeu ngae nan aqyawfmaf nuima-anr bae dawv ur ir-eu haw-a lawr. Teumirnae arduq artiv heu aqyaer huiq-a de maf-awr lawr. Nawr ardeuv artiv aqjox-aer taq-awr sheuqghanr-eu tsaq nga laer noeq-eu nya. Saqlaq lor-aq suqsaq saef mae. Aerkhawf ni ngaq ha jir ni heu yaq-anr heujeq yabi dzaw laer aqyawf nuinoeq lafkhoer noeq ur jir taq nga lawr lawr. Nar teumirnae pimdiq lawr, toeq ma ngaq ha jir ni-a lawr. Khoer baqdanae arcuiv nya-eu nar khoer baqdanae nya-eu ma lawr. Nar smr jeq tiqjeq gui ma tiq nyiq smr. Arpyar-anr ya lawrnaeq ya anaeq-euq mae. Miqyaer aqdui-euq lafkhoer ardanq yawmuiq jeq baetaq-euq lof-aer, arsaq yawmuiq-aer saqni cawba naeqlaf luf-eu lof-aer, aqdui sheuqghanr luf-eu tsawrhaq-anr khawf arpyar daqtaq-euq lof-aer, maqmr byan-eu ghaq, maqmr byan-euq khoerkeuvni ya laejae-eu mae. Nawr arpyar aqgeu jeq mrbyan nyani laejae luf-eu le. Nawqha Kalizaq armur arpyar tiqjeqpaq jav ma laq? Aqgeu jeq ya, aqsur ghaq yabi dov-anr nga laer yawjeq majeq tiq ghaq tiq mawr navnav nar beu. Saqlaq heu ngae khof-anr bae yawshuif shuif-aer tiq ghaq bidov lar ma laer arpyar daqtaq-euq jav ngeur nar, tiqkhof tiqpov ngaeq taef-aer maqngeur-eu. Aqyawf siq aqyawf aqjeq janrluf le khoer bipyeuf ler ni laer khoerjeq-aer lawr. Maqngeur nar, Kalizaq armur-euq heukhof-aq pyur damq-eu heumyavni bidov larni, tiqkhof tiqpov ja-eu taef-aer maqngeur-eu. Aerkhawf ni bala aqyawf siq-anr aqyawf aqjeq janr-awr nae, aqdui nae arpyar daqtaq-euq lof-aer bidov lar paq nga laer aqdui mrluf ma laq? Maqngeur nar, yawqkhof navluf aqdui paeq heulof-aer mae, heulof-aer janr nar ghaq heu taf-aer taqbi dzaeq-ir, heu taf-aer dzaeq-ir nar, ardzaeq dzeur nga, ghaqdoer ardzaeq-aer doerlar nga. Maqngeur nar khawf ni, aqduimaf nar martav taq-anr heudav nar ghaq mae laer heulof-aer jawrluf le laq? Maqngeur nar arpyar aqgeujeq javle laer bi sharnoeq mawf mir-a lawq. Heupov-aq irka-aer marsiq, sheuqghanr-eu ardeuv artiv dawqdzmq ngaq taef heu nar heudmq lafkhoer aerpov aerlav lav-eu jeq pyeuf mae lawq. Aqduimaf arbar noeqmawr nya taef-a tir. Sheuqmaeq naeq-eu, sheuqghanr-eu, maeqzaq yawqjeq navluf, yawtiv navluf, dzawzaq bisiq bimawr-awr aer-eu, ngar mr gar nawr haw-awq. Nyir, sheuqghanr naeq-eu, heutiv-anr myaqmyaq maeqzaq mr-eu khawf, dzawzaq aqlaf bi toeqciv, kharngeur-eu jeq bi cawba-awr, aqjeq aqjox-aer aqjeq mirnae yajanr la laer bisiq-awr aer-eu, ngar mr gar nawr cawba-awq. Teumirnae awqsoeq nar, ngar mr gar haw de nawr de, heulof-aer yajanr de, dawqcar sheuqghae ler nar heulof-aer yajanr de. Aerkhawf ni tiqnan keuvlar ngae, ngar dawqcar sheuqghae ghaq geuf ma, nawr nar ngaq-anr car cawlar-eu ghaq geuf de. Heulof-aer danqbae daqle nga lawr. Heu nar beu ทีมนมัสการ naeq-aer ciqcaev ngeur nar lawr. Smr, sheuqdzaw bidzaw-eu, dzawzaq mr gar maeqzaq cawba-awr, maqjanr tsaqnya gar maeqnaeq, janrnya gar ghaq bif ghae bif ngae, dzawzaq heutiv-anr ghaq za-awr laqkhaq caer nar, maeqhu paw mrlef mawf-eu mae. Ghaq bif-awr bimr dzaw-eu lafkhoer maeqzaq aer-eu, nawr mr gar ngar cawba ma. Teumirnae awqsoeq dawqcar sheuqghae gar cawba lar-euq heupov-aq, ngar yawqjawr yawq sheuqghae-eu heupov-aq arnyaf caev par ma. Heupov-aq nawr sheuqghae-awr nae ngar nar gardzer jawr nae nawq-anr cawba-eu ghaq pyeuf ma de. Nar aqyawf nar beu arduq artiv ngaer maqngeur nar khawf arduq hawjeq dawqcar arcuiv carlaeq khawqsheu carlaeq nar, guiqlanq shar ghaq har ngeur jeq janr nar, arma nawr-aq teunav sawr ngae keuv teunav ni muiq ngae keuv aqjeq janr lar-iq teupa laftav laer nar, nawr noeq-eu khoerghaq le dav mawf mae-a. Maqpar le dav mae. Aqjeq nga, heu iqnan nawr dawqcar sheuqghae yawdui ma cav nga, ardanqbae pov mirnae heu navni janr nya khawf ni arnav cav maqsiq nga laer yawnya nga de. Nar nawq-anr bae aqjeq ghae lar nya-awq soeq arcuiv tsawqguv ir jeq-aq le nawr laer heugar heu bymr tsawq urlef ngae, aqjeq ki yawqpaw yawq-aer caev par le sawr ngae beu teulof maqghae gar nae nawq-anr aqjeq ghae lar nya laer heujeq-aer narhaq-awr nae heulof-aer janr nmr-aq nga laer ngaeq ur naeq nar khawf ni, aerma ghaq yawkhav khav-aer urler nga lawr lawq. Nar teumirnae ardanqbae pov-aq, aerma tiqpov taef-aer damawr baf-awr nae diqpuq taqkhov naeq-a lawq. Aqjeq mirnae nar, navler nga teu ardanqbae ngae-aq, arcuiv taev sawv naeq-awq. Aerkhawf ni tiqkhof dovle khawf aqyawf tiqlof ghae nar, nawr-aq tiqjeqpaq nga laer yamaeq par naeq-eu jeq nga lawr lawq. Ok, oeq tiv tiqtiv ir ma tiq nyiq smr. Sheuqghae-eu aryaq bif-eu, dzawzaq pyaeq-awr ghaq bif-awr aqyawf taef-aer bimr-eu khawf, ardzaeq-aer maqshaq-eu kur nar, cawba nyani dawqpae jawrnaeq-awr, mrjir-euq gar laqkhaq cawcaer-awr, tser mr-awr lavmuiq davni maeqzaq aer-eu, nawr mr gar ngar haw ma. Heu khawf ni dawqcar sheuqghae gar parya of le ngeur nar, dawqcar sheuqghae-eu aqyawf bi sheuqghae lar ngaq lawr, heu pov beu dzaw-eu khoerghaq lawr. Nar, iqnan keuvlar ngae-aq laqkhaq ardzaeq caer mirnae ตื่นเต้น mirnae lawr. Yawdzuq dzuq mirnae ถุงถวายทรัพย์ ngaer ngaq le yawqjawr yawq-aq khoertu nyiq pav-aer jav-eu lawr mae. Nar nawr-aq haw-eu ghaq pyeuf nga teu, aqkar no ถุงถวายทรัพย์ laer paqkaf ngae, aqyawf toeqmaeq ngae baf-ir ngae garkawv dovlar nga laer aernar, nawr hawmawr dzeur-eu nar, tov bi shaq-awq laer tov lof janr ma. Aqjox janr-aer, ghoer ngaer nga ler laer yawqha navluf tsafgaq jir-awr laq, ghoer taq maer ngaer nga ler. Uqduq sanqnymr nymr lar ni bi gaq-ir laq. Teulof khawf ni maqya ghae aerkhawf ni ardanqbae pov mirnae yawdzuq tawv tawv-aer nga laer, ya baftaq-ir naeq nga laer hawmawr nae, nar beu aqyawf loq lar ngae, aqkuiq paw jav ler, yawqjawr yawq paw jav gar nae, iqnan paw haw-awr nae, zanqlanq kaf laf-aer ghae ngeur nar, tiqjeq maqngeur laer, haeq gardeuv bae jav mae laer, tu jav mae laer, cawba naeq khawf ni yawmuiq dur ngeur mae laq. Aqsur teu tiv jawr haw-iq, sheuqghae ler baebae ngae aqsur aqtov lof ghae haw-iq, aqjeq ngaeqghaq-ar nae oeka maqnya iqnan aqjeq laer car nae oeka maqsiq laer aqsur aqtov lof ghae haw-iq. Teumirnae nawr khawf siqnya mae lawr, car baebae ler ngae sheuqghae baebae ler ngae beu guvsaef shir lawq mir-a laer saflar tsaevbyov jir-euq ngar sanq-aer khawf ni ghae lar. Nar teumirnae aqdui jir ardov deuq jawr, aryuif deuq mr haw deuq jawr nae cawba lawnmr aqjox ghae nya laer heulof noeqmawr nae cawba naeq-awq arlawr. Ok, ngaq tiv tiqtiv tiq nyiq smr. Sheuqghanr ir-eu, sheuqghanr-eu tsawrhaq yawqha-euq gar yawmuiq-aer mr-euq nar, aqyawf nae sheuqghanr-euq khoerghaq aqcawq-anr sheuqghanr nya-eu tiq ghaq pyeuflar-eu mae. Dzawzaq nymq-mr-aq, maeqzaq pyeuflar-awr, aqcawq-anr sheuqghanr-eu aryamq keuvlar-euq mirnae, maeqzaq aer-eu, Nawr aqcawq-anr sheuqghanr ir-awq. Teumirnae, marmar dir khoerghaq aqgeu ngae yaq-anr dzaw nya lar la aernar, aqyawf dzawzaq pyeuf ngae maqngeur nga. Aqyawf parya maeqpov ir ngae ngaq khoer ngae yaq-anr siqlar nga nar, aqyawf mrnya nga laq, aqgeu tiv jawrluf nga laer arlawr. Nawr nae ngaq-anr jir siqlar mya lawr. Aqcawq arjeq saqlaq ghaq naeq-aer dzaw ghaq naeq-aer jawr ngae nuima sarlae yawqjeq yawr taq-aer, khoergar aqjox ir-a laer nar, lor dziq-eu tsawrhaq pyeuf ngae-aq maqshar noeq-a. Ngaq lof dur nar lawr, aqgeu pawnae ir, aqgeu pawnae ir nya, aqjeq jeq aqjox ya janr laer maqpar haw ma. Tawrni ngar tiq taef ya ir ngae nan-aq, meuq-eu ir ur deuq, hawr nae ngaqli hawher le-eu deuq arlawr, yawqjeq yawq ngaq paeq naeq-aer can mirnae maqshar noeq ni lawr. Aer-awq ni heupov taf nar, ngar ya ir mae aernar, yawqjeq yawq ir naf navmaqtser par ir naf ghae. Yawqjeq yawq-aq, GPS maqpan khawfni irkeuv nya-eu khoer heupov-aq, arcuiv irkeuv nya ma laer dur-awq ni, เพื่อความปลอดภัย laer hawher heugar deuq aqjox ya ir nga, aqgeu kanr nae ir paq nga laer heulof pan nae-awq ya janr dzaw nya khoer hae nar, khoerngae marmar dir nya lar lawq. Teumirnae aqduimaf jir ni par hawlar ma. Aqcawq-anr sheuqghanr-eu ardanq aqjox-aer bae-eu tsaqlar tir. Aqcawq-anr sheuqghanr-eu nuima urlarni Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq. Nuima jeq uqya urlar nyir. Nawr sheuqghanr mawf-eu tsawrhaq hawdov-awr tserdov-awq. Aerlawq, tsawrhaq tser smr, dzoer-awr noeqtmq-eu jeq jacawq-awr tiqkawv-aer arpyar daq-awq. Oe, ghovshaw nyani tiq ghaq tirghaq sheuqghanr-eu garkawv janaeq-awq. Ngaq, sanqbof aqgeu dmq keuka aqjeq zmq-eu tsaq nga laer noeqtsaev-awq. Nar hawjeq kov, mrpyeuf nyani daefzir lawrnaeq anaeq-awr dawqcoer-eu jeq bijav-awq shir. Aqmyan keuvni armyav pov dzoer-eu laer tiqkawv lof-aer aertsaev-awq. Yaeq, arpyar daq-awr bawqtov tov-awr laeqhmq-awr nae mr-awq. Ghoe, yawdaef daefgar taf-eu jeq jasawr-awr, dzawza-euq jeq bizmq ir-awq. Tser, maqmyanr kaq-anr mrluf-eu aqjox-aer pyeufluf nga laer tser mr-awq. Tser tiq, aqyawfmaf sheuqghanr-eu tsawrhaq povmawr naeq-awq. Tser nyiq, aqyawf aqcawq-anr sheuqghanr irni ghaq bif-awr bimr-awq. Heu nar beuq aqgeu jeq khawf zmq ir nya nga. Aer-awr heu nar การเป็นพี่เลี้ยง lof khawf par durler mirnae, ngar arjeq lawr Kalizaq yawshuif tiq ghaq-anr bae aqyawf Miqyaer-euq lafkhoer zif nyani aqdui sheuqghanr sheuqbymr mawf nar, aqnyir-awq, arnyaf tiqkawv lof-aer yaerbof tiqkawv lof-aer dzaw ma lawq. Aqdui nyaf haeq par dmq heu dmq-anr bae tiqkawv lof-aer gui-awr nae ja sawr ma. Arnyaf tiqjawr-anr bae tiqpov dzoer ma laer heulof khawf ni geuf nya nga lawr lawq. Nar, khoerjeq maqjeq yaerdawq khawf nymr lafkhoer ngamaf beu Miqyaer gar mr zaq nga lawq. Nar, far-awr dif-awq garkawv, nan-anr nae Miqyaer nae aer cawqcawq taf-eu garkawv heu, yawqha yawqha cawq ma laer aer lawr khawf ni ghawqmya pov khawf heulof maqpyeuf ler khawf jav. Nar aqnymr nar อาจารย์เจิม jawrlar-euq lawq. อาจารย์เจิม jawrlar-euq nar group chat สร้าง taq-iq le. Aqyawf gharduq-awr bofdav taq mae lawq. Aqyawf hawjeq aqyawf bae nae hawjeq ชื่อ chat nar haeq laer ตั้ง taq-iq, เฝ้าเดี่ยวกับแม่เจิม laer lawq. Aqyawf nar Miqyaer dawq gui, Miqyaer dawq povtser arbof bof gar zawr ma-aer ya le-a lawq. Nar teumirnae aqyawf aer nya, aqyawf-anr tov lof kardar taq ngaq geu-aq, yawqnan navluf aqyawf aer ma, dzardziv dziv-awr Miqyaer guiqlanq shar-awr nae bofdov laf-awr nae ngamaf jawrgar sanq urlaf, aqcawq nae bofdov taq-euq maqngeur-eu de. Aqyawf shar urlaf nar heulof-aer shar urlaf ngae, aqyawf ngaq ha-anr bi dzawgeuf-eu tiqjeq pyeuf nga. Aqjox ya janr nga, aqjox ya mr nga laer khawf ni ngeur-a lawq. Nar teumirnae aqdui-euq Kalizaq armur lafkhoer yaerbof maqgui nya-eu jawr nar, ngaq-anr bae teughaq yaerbof gui nya larni maeqnaeq mawf nya le laer, teughaq hawjeq yawzif nga le nar, Miqyaer-euq dawq ngaeq nya lar nar ngeur dzaeq aqyawf arnavni muiqpaq-aer ghae maqsiq nga laer heulof-aer nar, nawr haw-awr nae tserdov-awr nae aqyawf-anr khawf ni maeqghanr maeqbymr naeq-awq lawr-a lawq. Nar teumirnae heu arduq artiv jav nga. Nar ngaq paeq-aq, Nawr nae yawdaef daef gar par sharnoeq ngeur nar, zaqtawqha-eu gharduq ngaq paeq-aq เจ้าหน้าที่ lo ngawq-eu tiqjawr-aer maqlof le-a laer yawkhof navluf ya dzaw lanq paq ghae-a. Nar mirnui khof nar, saqlaqma maqlir ghawqnya lar-aq, aqnymr nar aqyawf ngawq danqbae ngae-aq, ar-awr guv laer mae de. Nar aer-awq ni maqghae nya-eu pov-aq, zaqdeuq mawq-awr fa jawrgar sheuq nae yale nga laer aernar, aqyawf aer nya-eu teugar sheuq sheuq can-eu baqdanae ngawqnya lar nya jeq yawf aer nya. Nar aqnymr nar, khoerdeuq tawqha taef-aer mr-eu zaq khawf tawqkhof laf-ir uqlav uqdur dzaeni aqyawf par ngawq luf-a lawr nar, arpyar เป้าหมายต่อไป nar aqjeq nga aernar, saqlaqma ardeuv lo bi ngawq nya laer heulof-aer jataq le lawr. Tov heukhof dovle-euq de, heukhof bi ngawq dzaw ma aer-euq de. Maqpyeuf ler-a siq maq-awr tiqpov-ir lof maqdaq ler-a siq de heukhof. Teumirnae ngar aermawf ngeur nar, arpyar beujav dzeur-euq mya lawr. Aer-awq ni ghawqmya pov maqya mr keuv arduq artiv maqtaq baw tsaq-awr aqsur aqjox bimaeq le laer khawf, maqaer-eu uqtaf aqmyan nar aqmyan janr le laer ngaeq ngaeq haw taq-euq taef gar nae aqlaf maqkeuv ir-eu jeq jir jav ma aer le. Nar aqyawf dzaw-eu ngeur nar ngaq ha siqnya-eu tiqjeq nar aqyawf aer nya-eu, aqyawf-aq mawq-anr พิเศษ jav dawq-a jeq. Arjeq เก้าอี้ khoer aqyawf gharduq ardzaeq awv dzeur nga. Teumirnae เก้าอี้พิเศษ dawv naeq-awr nae aqkuir arjir cuiv maqmir nya aer-a. Teumirnae ngaq paeq-aq ardeuv bi dzaw nya laer dur ma. Haeq lawr, aqnymr-awq เดือน 11 เอ้ย เดือนอะไรแล้วนะ tiqsiq dzer lar taef jov janr laer maqsiq. Tsawrmyanr myanr nyani, aer nyani, tiqnan yabi ngawq-ir jeq nga. Heukhof lafkhoer bi ngawq dzaw ma aer-eu khoer tiqnan ngawq dzaw nar khawf ya sawr tawq-eu jeq nga lawr. Teulof ghae jeq lawr. Teumirnae Miqyaer gar mr-aer nar yaerbof gui gar taef-aer maqngeur nga le. Teu hmq mir-a lawr ghawqmya pov. Miqyaer gar mr laer nar nar shaq-eu heu laer nar marmaer nar การจัดการ jir urlar mirnae maqawq-eu jeq khawfni jav lawr lawr. Tov-aq arlawr lawr hawr davle taef-a. Ok, miqdzaq dawqluf-eu tiqnyiq smr, miqdzaq dawqluf-eu tsirkanq tiqkanq, yawqha-euq miqdzaq aqcawq-anr keuvdof ir ngae, tiqjeq maqsm ir-eu uqtaf, yawbya nyiq myav parbya lar-eu mae. Khoerlof-aer durni, sheuqghae-eu tsawrhaq khawf, aqcawq yawqha-anr sheuqghanr-euq lof-aer, tiqghaq-anr tiqghaq sheuqghanr ir nar, tiqpov tiqghaq taef-aer dawvlanq-eu maqngeur-eu bymr dav-eu jeq pyeuf-eu mae. Tsirkanq myavbir laer ya yoerka-eu lof-aer nawq ngaq-euq kuqpyur myavbir khawf ya yoerka mae. Aerkhawfni yawf ngaef maqpyeuf-a. Nawr tiqghaq-anr maeq, heughaq-anr maeq nya nar heughaq yawqghaq yawq-anr maeq tsaf. Aer-awq nawr jir ni heughaq-anr maeq taef-aer maqlof ni heughaq-anr bae maeq ir-eu ngeur nar, yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer mrnya lar nga teu. Aqnymr bae live video janr teu jir ni lawq. Dzeurlaf ngae เจ้าหน้าที่ media deuq maqngeur tav-anr maqjanr nya laf. Media lafkhoer khawfni janrnya dzaeqdzaeq-eu hawr nae arlawr lawr dzawluf-eu laer jir jav. Aerkhawfni yajanr-eu baqdanae arlawr lawr-aer nya dzaeqlar-awr nae aqnymr nar yawqha yawqha laer janrnya lar-a lawr. Ok, ngaq peu dzaeqlar-eu khawf ir jir nya ma arlawr aqdui paeq-aq yawnya mirnae lawr arlawr. Sheuqghanr-eu tsawrhaq bif-eu lafsawq dzer tir. Mawrlar paq-aer arbar bofmawr naeq-awq. Tsawrhaqzaq-euq gharduq dawq nae navmaqtser, arbar nae maeq-eu-aq, ghovshaw nya dzaeq-eu mae. Arbar ciqcaev-eu jeq, yawjeq majeq, garkawv nae maeqnaeq nar, noeqtaq nya dzaeq-eu mae. Sheuqghanr-eu tsawrhaq yawqha sheuqghanr luf-eu tsawrhaq-anr maeqngae, mawrlar-eu arbar zmq nya nar, zmq-awq. Tiqpov navbeu arbof yakawv mir-a lawr. ข้อ 2 tiq nyiq smr. Nyaeftaeq-eu lafnaq lavtsof naeq-awq. Yawqghaq navluf yawtsaq yawdawr tiqjeq na siqnya mae. Aerkhawf, nan-anr nae daefgar zmqni lafnaq ya lavtsof naeq-eu mae. Lafnaq tsof-eu jeq-aq, yur-awr zmq-eu yawawq mae. Khoerlof-aer durni, aqdui maeq-eu jeq yawshaq khawf lavawq-awr, yur-awr zmq-ir nya paq-aer, aqdui maeq-eu jeq lafnaq lavtsof naeq-awq. Uqshoe ardanq baelar ngae aqduimaf tiq ghaq tirghaq guiqlanq shar caw-euq heu-aq lawr. Teunar nar-aer shaq-eu jeq maqngeur-a. Hawr nae yawqghaq navluf yawqgar navluf aqgeu tujawr lawr khawf mrnya-eu tiqjeq pyeuf-a. Haeq heulof-aer gar ma. Aqduimaf tiq ghaq tirghaq guiqlanq ya shar caw-a de laer heudawq beu yawqghaq navluf siqnya mae arlawq. Artanr pov armyaer pov maqsiq ni yagaq haw-eu mae. Aerkhawf ni tiq ghaq tirghaq guiqlanq ya shar caw-a aer ngae aqjox shar caw gar aer nga aernar, tiqkanr nar beu heughaq-anr bae Miqyaer aqjeq laer aernya laer aqdui guiqlanq sharnaeq nya nga lawr. tiqghaq tiqjeq laer maqnarhaq-euq minav nae khawf sharnaeq nya-awr, maqngeur nar narhaq-awr nae khawfni guiqlanq shar caw nya-eu laer heulof-aer khawfni janrnya nga teu. Nar teumirnae iqnan nawr janr dzaw-euq heu lawr, nawr tiqjeqpaq dzawza-euq nga heu yawtir yawtawv-aer ghae lawr khawf, nar nawr ghofler-awr nae yawqgar yawq ir-awr nae khawfni janrnya nga. Nawr yajanr ghaq laer maqpyeuf khawf lawr. Nar nawr jeq ma jeq sharnoeq sher, nawq Kalizaq armur aryar ghaq jawr nar, nawr aqyawf ghaq aqyawf jawrgar ir-awr nae sharnaeq jir nya mae laf? Ma, teumirnae aqduimaf ghaq yabif naeq-a, yasheuq ghanr yasheuq bym heu-aq, nawr maqir keuv nya gar, nawr maqmr keuv nya gar bimr-eu gharduq yamaeq naeq-eu mae lawr arlawr. Ok, smr, can-eu garma toeqmaeq naeq-awq. Aqdui maqir haw-eu tiqgar ir-awr jawr ngae, tiqghaqpaq toeqmaeq naeqlaf-awr nae, aqdui aqgar jawrluf-awr, aqdui irmawf gar aqjox-aer irkeuv nya la laer maeqnaeq laf-eu lof-aer, aqdui sheuqghanr-eu tsawrhaq khawf, garma can tsaqnya ni sharnoeq-awr laeqhmq-awr, aqyawfmaf-anr can-eu garma ya toeqmaeq naeq-eu mae. Oe, mrnya larni bimr dzaw-awq. Aqdui sheuqghanr luf-eu tsawrhaq aqdui maeq gar yagaq-awr, yamawr-awr yasharnoeq-eu taef-aer maqghaq ni, yamr haw-euq nar, dzawgeuf-eu jeq aqyawf-euq nuima-anr ga-anr naq-ir dzaeq-eu mae. Mrdzaw-eu aryamq lafkhoer mrlaeq-euq lawkhawf, teunav nav-aer maqlaeq-a. Mr-euq jeq-anr haw-awr tser mr ngae, maeqhu paw aqjeq yalavpar yalavsav nga laer dzawgeuf-eu jeq hawdov duq pyeuf-eu mae. Ngar, dawqpaeq lavzif naeq-awq. Aqyawfmaf-anr duqcir lavtsof naeq-awr, dawqpaeq zifdan ni lavzif naeq-awq. Dzawzaq dawqpaeq duqpur-euq duqcir zifni, aqyawfmaf-euq nuidur nuilov maqngeur-eu shaevdzeuf yawmuiq-anr dawqpaeq lavzif naeq-awq. Arbawr duqcir ngaeq-aer kanaf ghae-euq nar, ngaeq-aer gorler nya-awr, ngaeq-aer zifnya-eu mae. Kov, zawnya ni aqdanr dawvtsof naeq-awq. Aqyawfmaf-anr garmanr kaq-eu noeqtmq taq-euq gar zawkeuv nyani aqdanr dawvtsof naeq-awq. Yawqhar yawqha Miqyaer-anr ghoe-awr mawrle-eu jeq za-awr, arpyar daq-awr daefzir noeqtmq-eu jeq javlar-euq khoer-aq, khoerghaq-euq daefzir aqdanr tsoflar-euq gar dur-eu mae. Khoernar, aqyawf maeqhu paw zawganr ghae lef nyani, nuinanq nuiyu taq-awr siqnya paq-aer ghae-eu jeq siqnya larni, kharngeur-eu jeq aqcawq-anr ja narhaq-awr bidzaw nya-awq. Sheuqghanr ngae heudeuq mr-awq dzer tir. Byacaevni daefni cawba naeq-awq. Nyiq, ghaq bif-awq. Smr, tser mr-awq. Oe, ghawqshaq gaqnaeq-awq. Ngaq, maeqbawq bif-awq. Kov, aernoeq naeq-awq. Shiq, bifnya-eu jeq bifnaeq-awq. Yaef, dzawzaq-eu jeq bimr ir-awq. Tiqtaf nar gar taq ma. Aerkhawf ni ngar aermawf-eu nar, yawawq-aer aerngae, sheuqghanr sheuqbymr aernar, heu aqma aqda lof-aer durler-eu aqba mawrlar nga laq? Aqgeu jeq janr nga aernar, keuka mawf-eu loq-eu jeq zanqnaeq-awr nae, zaqdeuq yawqha yamr paq-aer ghae-eu jeq mrnya ni janrnaeq-eu jeq pyeuf nga. Yamr-eu ngar sanq-aer yar jav, keuka jav, aqjox yaka, aqjox yamr-a laer heulof-aer ghae-eu lof-aer lawr. Teumirnae aqma aqda mr laer taef-aer maqpar ghae nya ngaq teu. Maeqhu paw nar, nanqzaq deuq yabi mrlar mirnae, sheuqghanr sheuqbymr gar heu-aq, maqtaeq gar dur nga laer-aq, nawr tiqnan aryamq tsaqlar nar, zawrma-aer taeq-eu jeq pyeuflar lawr. Teumirnae yawqha navluf bae heulof-aer bi sharnoeq ir mawf mir-a. Ngar Miqyaer nae bifnaeq taq-euq tiqjeqpaq zataq-euq heu aqjox janr nae ngar nya-eu jeq aqcawq-anr biftsaf nya paq nga, aqsur-awr bae sheuqghanr sheuqbymr paq nga laer lawr. Ngar tiqpov guiqlanq shar-awr nae tiqkhaer khaeq naq-ir-awr nae par dzaw tawf lar ma lawr. Aqda Miqyaer-awr, ngamaf nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq ma da-awr hae, ngaq ha iqnan Heugar deuq bae ya oekeuv-awr nae nawq-eu dawq ya dzaw. Aqda Miqyaer-or, nawr jawr mir-a laer khawf ni ngaq ha-anr siqlar mir-a. Miqyaer-or, nawq nae danqbae-awr nae nuima lafkhoer gar mr jeq nawr toeqciv-euq jeq heu, Aqda-or, tsawrhaq tiq ghaq maeq-eu navmaqtser, Aqda-or, nawr maeqnaeq-euq jeq pyeuf mae. Teumirnae haeq heu garkawv-anr tafler-awr nae Aqda Miqyaer-or, sarkir kamq dzaw-eu maqaer, guiqlanq shar caw-eu maqaer, Aqda Miqyaer-or, yaerbof guirdzaw-eu maqaer, Aqda Miqyaer-or, ngaq ha-euq nuima lafkhoer nawr gar par mrnaeq laf siq. Ngaq ha yawqha nya, yawqha taef-aer law-ir nar ghaq ma laer maqngeur. Aerkhawf ni nawq-euq mirkhanq huiq-ir ni, ngaq ha nanqzaq deuq nanqshaev deuq-anr, yawqha Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu deuq-anr aqgeu jeq zamaeq bym nga, aqgeu jeq garkawv ya sheuqghanr nga laer Miqyaer-or, nawr danqbae-awr nae gar par mrnaeq laf siq. Haeq heupov ya dzaw le-euq heu ardanqbae gar nae arsaq saq gar keuvni Miqyaer-or, nawr sheuqghae naeqlaf. Dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr ghoer guiqlanq shar ma. Aqmeq. Miqyaer bosav daef-a lawq.